ofnadwy a'r groesiad ag i gefn y rhwyd gan Adam Rosgro. Robert o camgymeriad gan y golwr a mae'n hawdd i ffwmp am Wadwe. Pen a dyna'r triffwynt. Woods ymlaen at Crowl, cyfle i Crowl, post yn pella. Phillips gath y peniad, Jack Clay, y cyffyrddiad ola. Pnawn da, croeso ato ni, mae yna rybydd melyn yn wyntoedd cryf di bod mewn grym yn y gogledd. Falle bod angen rybydd o ran y gêm yma heno. Bae Colwyn yn cwrdd â Caernarfon. Dyw i ddim i'r gwan galon. Y Cofis yn cael dechrau gwych cyn baglu'n ddiweddar a'r Bae wedi setlo'n syth ar ôl dychwelyd i uwch gynghrair Cymru Wedi. Pnawn da i chi, croeso ato ni. Owain Jones yn cadw cwmni ni fan hyn. Hyfryd cael bod yma prawn ma, Owain. Y ddau wedi bod yn neud yn wych hyd yn hyn, ar wahanol lefelau yn y tymor, ond y ddau di baglu'n ddiweddar hefyd. Ble mae hynny'n gadael ni felly? Da ni'n gadael ni mewn sefyllfa lle gobeithio fyna gêm dda ar y ffordd. Y ddau yn gobeithio ymatab ar ôl baglu chydig bach, ond mae rhaid chdi ddisgwyl bob clwb yn y gynghrair. Ti o'n mynd i lithro bob un o hyn, a wedyn yr ymatab sy'n mynd i wneud y gwahaniaeth o lle da chi'n gorffen ar ddiwedd y tymor, ac yn amlwg Caernarfon ar hyn o bryd yn disgwyl gorffen yn uchel, bwysig iddyn nhw ymatab heddiw. Mae yna faglu go iawn. Caernarfon yn colli y dair i ddim yn ebyn y Met, o ddim di ennill gêm cyn hynny. Fa'n yn sioc oedd hynny? Sioc mawr, ond ti'n gwybod, y gwir ydi, Caernarfon, yndi maen nhw'n gobeithio brwydro teg at y brig, ond dyn nhw ddim yn mynd i fod yn dîm sy'n ennill bob gêm. Ti o'n mynd i golli gema, ond weithiau yr ymatab sydd yn bwysig, ac bosib iawn, dechrau dair tymor, bod nhw wedi mynd i fewn i'r gêm, chydig bach yn orhyderus, a weithiau ti jyst yn cael yr slap bach na i ddeud, oi, da chi'n cweit mor dda hynna, mae rhaid chi fod ar eich gorau drwy'r amser, felly eto, yr ymatab fydd yn bwysig iddyn nhw heddiw. Arnwyddion mawr fan hyn, mae'r glawd i cyrraedd. Reit wrth i'r gêm bron ddechrau. Dyma sydd wedi digwydd yng ngweddill y gêm penwythnos ni'n dechrau neithiwr pen y bont o ddarediad rhyfeddol o fuddugoliaethau. Roedd hynny i ben yn Llansawel, oedd angen y pwynt na ar Lansawel hefyd. Llanelli adfywiad nhw ar ben ar ôl colli'n heicona o 2-0. Angen y fuddugoliaeth na ar geicona hefyd. Met Caerdydd ar ôl ennill yn erbyn Caernarfon. Ail fuddugoliaeth y tymor nawr, yn erbyn y Bala sy'n cael problemau o flaen gol. A dyw'r Seintiau ddim yn cael problemau o flaen gol. Oedd y Bari wedi bod yn wych cyn hwnna, ond yn colli o 4-0. Mae Seintiau mynd yn dda ar y brig. Yng nghanol hynny gyd hefyd, oedd canlyniad Hwlffordd yn ennill y 2 gol un yn erbyn Flint. Rediad Owain o ran Hwlffordd wedi bod y rediad gweitha ers degawd, ond wedi colli 5 yn olynol. Fydden nhw'n teimlo'n hapusach heno ar ôl ennill? Fydden nhw'n teimlo'n dipyn bach hapusach o safbwynt y sefyllfa ar hyn o bryd, ond heb os, mae dal mor siomedig. Maen nhw i weld yn cael tymor da, a wedyn tymor gwael. Dyn nhw'n methu adeiladu fel sy'n nhw'n licio, felly fydden nhw'n gobeithio dros wythnosau nesaf, jyst dringo'n ar y deg fyny'r tabl na. Diddorol clywed y cadeirydd yn galw am fuddsoddiad ddoe hefyd. Gan ni drafod hynny yn hwyrach, mae'n siŵr yn ystod y gêm yma, o ran y gêm yma. Dewch ni glywed gan y rheolwyr. Chi ddim eisiau mynd mewn i dadl show me your medals gyda Michael Wilde gyda llaw. Seren fel chwaraewr, mae fe nawr yn disgleirio fel rheolwr gyda Bae Colwyn. Nick Parry sydd wedi bod yn holi. By the end of this afternoon, we'll be halfway through phase 1. How do you assess the season so far for Colwyn Bay? Well, first and foremost, it's gone quick. It really has. We're learning each week as a group of players, as management staff. Very enjoyable, but again, assessment-wise, performances have been really high. I think we wish that we had a few more points, like a few other teams would have done as well. But we cannot fault the effort from the lads. It's been absolutely superb. Probably just would like a couple more points. You've been competitive in most games. What improvements are you looking for with your team selection today? Consistency. I think that's the only thing we can ask for, because the work rate, the effort, the way we've got lads playing, the structure that we've got, all's ticking boxes. But now what we've got to do is put performances after performances and be relentless in them performances, and hopefully the results will follow, which haven't previous couple of weeks. It's been a good start for Caernarfon. They've bought well. They've had a defeat, unexpected. Good time to play them?
I think everybody will see, no matter who you're playing at the moment, teams are taking points off each other. I don't still think it's settled down properly, the league. I know we've just said we're halfway through that first phase, coming up to it. They're going to be tough. Every game's tough. We played Llanelli down South Wales a couple of weeks ago. People probably look towards us collecting 3 points there. That wasn't the case. Again, today it's going to be more difficult. They're a very good outfit that find themselves in Europe on a regular occasions now. So, therefore, we're going to have to be on our mettle. Thanks for your time. All the best. No problem. Michael Wilde gyda Nick Parry. O'n i'n gwylio yn y penwthnos diwetha, yn Pen y Bont colli y gol I ddim, ond maen nhw'n brwydro yn bopeth, yn gryf, yn gystadleuol, anodd I chwarae yn erbyn. Maen nhw'n swnio fel bod fi disgrifio Mike Wilde fyna. Union fel Mike Wilde, y chwaraewr yn de. A sa ti'n disgwyl dim llai, dydy tîm Mike Wilde, bob parch, beth yn mynd I chwarae pêl-droed deniadol a cael 50 pas cyn sgorio. A mae hynna'n oce. Maen nhw'n mynd I chwarae mewn ffordd corfforol, robust, maen nhw'n mynd I fod mor weithgar, bob un wythnos. Fyddi di'n gwybod ar ôl gêm yn erbyn y tîm yma, fyddi di llawn cleisia a fyddi di'n deffro bore fori yn stiff. Disgwyl hynna hen yma wrth gwrs, a fydd o jyst yn gobeithio bod o'n troi, bod nhw'n gallu rhyw sgorio chydig bach mwy o goliau, dyna'r oll. Ie, a mae hwnna'n broblem yn ddiweddar. Felly, ddim di ennill mewn tair, colli'r ddwy ola, heb sgorio mewn tair. Felly, mae'n mynd i'n dwt o Jordan Davies sydd yn ôl yn y gynghrair, amlwg yn bwysig iddyn nhw. Really pwysig. Dwi'n meddwl bod o'r teip o chwaraewr bron iawn gen ti garanti o 15 gol y tymor. Ydy o'n un sy'n gallu sgorio lot fawr yn fwy na hynna, dwi'n cweit yn siŵr, ond mae o'n lond llaw. A mi oedd o'n lond llaw yn y gynghrair cyn gadael ar gyfer yr Alban, a be bynnag reswm, mae Bae Colwyn mewn sefyllfa ffodus i'w gael o, oherwydd mae hwn mor weithgar hefyd. Di hwn byth yn stopio, a mi neith o greu, a mi neith o sgorio amrywiaeth o goliau. Mae'n gallu sgorio tapins, mae'n gallu sgorio bellter. Mae'n chwaraewr safonol i'r gynghrair yma, a maen nhw jyst yn gobeithio ella creu chydig bach mwy iddo fo, ac fydd ddim yn hir tan fydd o'n tanio go iawn. Ie, bydd y gol yn braf i'r bai pnawn ma. Mae wedi bod yn pnawn o ran tîmau cartre yn ennill, ond mae record oddi cartre, y 3 ar y brig, ni'n dal I weid, mae yna 3 ar y brig, seintiau Pen y Bont a Caernarfon. Pen y Bont I chwarae eto, Nithwr yn eto ddim wedi colli. Be newn ni o hynny? Maen nhw'n gwneud yn dda ddi cartre. Yndi, da iawn. Ac ti'n disgwyl hynna, y tîm yma sydd ag at y brig, maen nhw'n tueddu I gael record dda gartra ag oddi cartra, ond dwi'n meddwl I gael hynna, ti angen dangos drwy tymor cyfan, elfen wahanol. Ar y dega, chwarae pêl-droed neis, gret, ond I gael record dda oddi cartra, ti'n gorfod torchi llewis, ti'n gorfod dangos rhywbeth chydig bach o wahanol y cymeriad yna, ac yn amlwg y 3 yn ar hyn o bryd sydd ben a sgwydda yn uwch na neb arall o ddangos y ddwy elfen. O ran newyddion tîmau pnawn ma, Sean Bradley ar y fainc I Caernarfon, beth am hynny? Dipyn bach o sioc, dwi'n gwybod o sefyllfa bersonol, os ti'n mynd allan ar fenthyg, a wedyn ti'n mynd chwarae ar y tîm sy'n ar fenthyg, ti'n meddwl, be di'r pwynt ti fi fod yma? Dwi'n meddwl fe Sean yn teimlo hynna, ond mi fydd o'n siomedig, oherwydd heb os un o chwaraewyr gorau y gynghrair, un o chwaraewyr gorau Caernarfon, felly mae yna chydig bach o syndod o beidio weld o'n dechrau unrhyw gêm, oherwydd mae wedi bod yn creu, felly mae'n lond llaw, ond yn amlwg mae Caernarfon yn penderfynu ella bod yna rôl wahanol dod oddi ar y fainc a jyst dangos y ffordd wahanol o ennill gêm heno. Ie, Aberdaci'n dod mewn, gawn ni fwy newyddion tîmau yn y man, pan ni'n ymuno a'n tîmau sylwebu. Dewch chi glywed gan reolwr Caernarfon nesa. Richard Davies I gyda Nick. Mae'n siŵr bod I wedi teimlo fel wythnos hir ers y gêm yn erbyn Met. Pa mor anodd mae wedi bod ar ôl y siom a'n isgwyl yna? Do, dwi'n meddwl dyna di'r gair sy'n ni'n ddisgrifio Nick ydi siom. Da ni wedi bod ffantastig a mae yna'n cod i'r players, ond yn anffodus weithiau mae yna gema fo lle allwch chi gael un neu ddau yn peidio gael gêm dda, ond i'r 1 o'r 10 peidio gael gêm dda, mae'n anodd neu rhywbeth o fyna. Mae yna newidiadau yn y tîm heddiw. Pa welliannau da chi'n disgwyl oherwydd y newidiadau rheini? Da ni eisiau bod yn gystadleuol I ddechrau fo. Da ni'n gwybod o'n lle anodd I ddod. Mae'r elfennaf o'r gwynt. Mae newid y cae lle. Mae'r cae'n edrych yn ffantastig, chwarae teg i'r groundsman. Ond eto mae gwair o wahanol i'r ddoi. So, ddechrau fo, da ni oedd I gartra, so mae amdan neu siw bod ni'n cystadlu. Ond eto, mae gen i'r record reit da yma, so ni'n gobeithio bod ni'n gallu cael bydd y goeth yma eto. A mae'n debyg be mae canlyniadau fel wythnos diwetha'n dangos, mae'r cynghrair yn gystadleuol iawn. Bydd Bae Colwyn yn brawf gwahanol eto? Bydd, a ti'n ei ddweud yma, mae pawb yn braf gwahanol ac yn un anodd. Ond eto mae rhaid ni edrych yn ôl a beth da ni wedi gwneud y dda hefyd, a rhoi clod am hynny ac mynd yn ôl I wneud y pethau yna lle. Ond ia, da ni edrych ymlaen. Dwi'n siŵr fyna dipyn o dorf yma heddiw lle a fydd yn gêm ystod o fe.
Tywydd gwell na'r disgwyl, posib bod i'n mynd i waethygu. Faint o ddylanwad fydd y tywydd? Wel ie, dwi'n meddwl, oedden ni'n edrych i fewn yma gyna, oedden ni'n gweld un gol yn gêm Cardiff Met iddyn nhw lly, so mae'n gallu chwarae elfen mawr yn y gêm. Gobeithio nith i aros o ma iwan a nith am cael llawer o ffactor. Diolch am damser di a pob lwc. Diolch. O dyna ni, y rheolwyr yn barod amdani, a'r ddau dîm yn barod amdani hefyd. Yn camu'r cae a'r brynhawn di Sadwrn, digon di bod yn digwydd pnawn yma hefyd gyda llaw. Mae'n gyfnod rhyngwladol ni'n Wembley, nos iau Cymru'n cwrdd y Lloegr, Dylan Lawler, y Cymru ifanc di sgorio i Gaerdydd. 4-2 ar y buddigoliaeth nhw'n erbyn Leighton Orient. Abertawe di colli yn erbyn Caerlir o 2-1 yn Abertawe. Ond Jordan James i cael gol i Gaerlir. Sa'n credu bod yn gysur i gefnogwyr Abertawe. Bydd Casnewydd di colli eto. Dylen ni bwysleisio. Ond fan hyn i ni nawr. Yw Caernarfon yn gallu taro nôl ar ôl colli yn erbyn Met Caerdydd. Digon yma yn croesawu nhw fel arfer, mae'r gemau ma'n denu torfeidd, a ma'n i denu camerau sgorio. Hyn bryd i ni ymuno, a'n tîmau sylwebu felly. Un o gemau mawr tymor uwch gynghrair Cymru, ac mae hynny'n sicr yn wir o ran pan y gogledd yn y tymor hwnnw. Caernarfon, yr ymwelwyr, ydy'r meistri. Maen nhw wedi ennill y 2 gêm ola rhwng y 2 dîm yma. Ond fel y soniodd yr hogiau, 2 dîm sydd wedi cael llwyddiant ar ddechrau'r tymor mewn ffyrdd gwahanol, ond 2 reolwr sy'n sicr yn fodlon i byd wrth i'r chwaraewyr rannu y cerdyn dangoswch gerdyn coch i hiliaeth ar ben wythnos dangos y cerdyn coch, a mae hynny'n digwydd ledled y wlad ar bob lefel, a da gweld y neges. Wynebau cyfarwydd. Chwaraewyr sydd wedi arfer chwarae yn erbyn ei gilydd. Ac yn y 2 dîm yn y newidiadau, dim ond un i Bae Colwyn. Sam Hart wedi priodi ddydd Iau, felly fe ddeuwn ni am ei absenoldeb o. Gobeithio mae calon Hart sy'n nghanol i fywyd o. Mae yna 3 newid yn hîm Caernarfon. Y newid mawr falle ydy bod Osebi Abadaki yn dechrau yn y llinell flaen efo Sean Bradley yn symud i'r fainc. Ac mae Ryan Sears yn dychwelyd yr amddiffyn. Wel, da ni'n sbio ar y tîm cartra, Nick, a dwi'n disgwyl gêm gystadleuol dros ben yn ganol y cae. A mae George Hughes yn mynd i fod yn hynod bwysig yn angori'n fanna, a jyst yn galluogi Edwards a Cumming, jyst i wneud hediadau fwy ymosodol i ymuno fo Davies a Robles yn y llinell flaen yna, ond rôl George Hughes sydd yn bwysig iawn yn fanno. I Caernarfon, fel yr arfer, boes oedd y dawn i gosit yn hynod o bwysig wrth gwrs, ond yn y llinell ymosodol. Abadaki, pam i fod yn chwarae o flaen Sean Bradley? Dyna di'r cwestiwn mawr heno yma. Byddwn ni'n gallu gweld os fydd o'n achosi'r problemau fydd i reolwr yn gobeithio i weld. Ac yr amddiffynwyr, mae yna reswm pam dwi'n targedu'r amddiffynwyr heddiw, Nick, y tywydd. Mae yna dipyn o wynt, mae'r bel yn mynd i fod yn yr awyr dipyn, a sam llawer yn well na'r dyn yma yn y 2 gwrt Cosby, yn ymosod y bel, yn cael ei ben arni. Mae hwn llawn calon. Mae'n dyfarnwr ni ar Owen Jones yn dod o ddeganwyd diom di gorod teithio'n bell i fod yma heddiw, ac ar hyn o bryd mae'r storm fawr i'w gweld yn absennol. A sôn am y storm, Pete, un tîm, Sears y llall. Gymaint o brofiad gan y dyn yma. Ac mae'n hynod bwysig i Caernarfon os maen nhw'n mynd i gael eu hunan allan o'r sefyllfa ar ôl colli'n drwm yn ei gêm dwytha, i fod mewn sefyllfa, i fod yn gadarn, yn gry, cadw llechen lan, bydd hwn yn ei chanol i. Awyr Lwyd, glaw man a dim mwy. A'r gic gyntaf i'r ymwelwyr, ac i ysgoi unrhyw amheuaeth. Caernarfon yn y gwyn a'r air yn chwarae o'r chwith i'r dde. A'r gŵr oedd arfer a'r teithio gwrthwynebwyr nawr yn fwy o gynllunydd, a mae wedi bod yn dymor cyntaf da i Wilde. Matty Jones at lock, sy'n cael cyfle i chwarae. Dyna pa mae yma'r fenthyg o'r Seintiau Newydd. Ie, dechrau da gan Caernarfon ar y droed flaen, ond pas da gan Morgan Owen. Just pas, efallai, yn lle bod yn saff, oedd yn fod yn cymryd y risg, a fydd y dyn yma'n hapus efo'r funud gyntaf.
Y gic i'w chymryd, y gic gornel gan Goset. Dim Sean Bradley yn dechrau, felly Goset sy'n cymryd y gic gosod. Ac mi oedd rhywun i'r rhagweld y bydde ciciau gosod mewn gwynt yn peri problemau. Y peniad mewn i'r Cosby di mi ddisgyn i loc. Mae wedi hennill yn dda. Ac yma Caernarfon, heb unrhyw amheuaeth di dechrau ar y droed flaen. Gornel arall, cyfle arall i'r capten. Ie, da fan'na. Oedd y gic gyntaf gan Dani Goset yn un ddag. Just ennill y peniad cyntaf. Dim ond pa mor fawr ydy'r cysylltiad. Dyna nath Caernarfon. Achos i chydig bach o panic a loc yn gwneud yn dda just i gadw'r symudiad yn fyw. Digon o symudiad. Mae hon yn uwch, mae hon yn fwy heriol. Pwniad da allan gan Brown. Ac Carbo mewn yn galed iawn. Os mae hynna'n arwydd o beth sydd i ddod, Nick, o ran y gêm, y tackles ffyrnig, fydda ni wrth yn bodda. Ac ar hyn o bryd, prin y gall Bae Colwyn gael allan o'i hanner ei hunain. Goset yn cael ei wylio gan Hughes. Mae na wynt, oes mae na wynt. Mae na law, oes mae na law, ond nid y stormydd. Nid oddi ar y cae beth bynnag. Just yn gweld mor gynnar yn y gêm a cwbl o cicio cornel gan Caernarfon a rwan cymryd i amser i gymryd y tafliad yma. So mond i un lle mae hon yn mynd, trio cymryd mantais o'r tywydd ar gwynt. A Sears di'r dyn sy'n gallu gwneud hyn. Allan gan Pete. Chwaraewch ymlaen. Mae beth gan Davies. O, mae Davies i creu lle. Daid y fo'i hun. Mae hwnna'n gwir oddi ar yr amddiffynwr. A Badaki. Troed ar ysbardyn. Dal i fynd. Byddi gyn ddau gael hwnna mewn. Fasai di bod yn llachar. A'n llachar iawn. A cyn chwaraewr Bae Colwyn. Sam Downey oedd yno. Wel, i ddechrau Badaki yn profi pam i fod yn y tîm i gyflymder o cyffyrddiad heibio'r amddiffynwr yma. Chydig bach rhy hawdd yn cael y croesiad i fewn a Downey just ddim cweit yn gallu rheoli'r ergyd. Ond eto, dechrau da iawn gan yr ymwelwyr yma yma. Ar y droed flaen yna, just yn achosi problemau efo cicio cornel, efo croesiadau. A just ar hyn o bryd, maen nhw'n edrych yn dîm sydd yn barod i anghofio am y cynnyniad gwael yn erbyn Met. Ie, maen nhw wedi colli 2 o'i tair gêm ddiwetha. Ac mae'n braf gweld Cai Gwair. Sam defed yn pori, a mae'n weld mewn cyflwr da. Oedd sicr eisiau Davies rheolwr Caernarfon yn canmol y wyneb. Yndi, mae'r Cai'n edrych yn iawn chwarae teg, a ti gweld chydig bach o basio Caernarfon cael cyfnod o feddiant yn fama. A mae yna wbath sydd jyst yn teimlo chydig bach brafiach. Dwi'n gwybod bod mwyafrif rwan o'r cea sydd ddim yn wair, ond eto, yn enwedig tywydd fel yma, ti'n gwybod beth dwi eisiau gweld, Nick? Sliding tackles. Abadaki. Mae'n effro, Davies tu fewn, mae o di dewis pasio allan at Lewis. Lewis yn hoeddi mewn. Davies, o cyffyrddiad cyntaf da, oedd yr amddiffynwyr di gael lawr. Ydych chi ddwywaith. Da ni wedi gweld amddiffynwyr yn mynd yn syth at Davies. Maen nhw'n gwybod beth yw'r bygythiad. A'r tro mae'r golwr yn dod nawr, ti'n gyfle fan hyn i'r capten. Goset! Dath y golwr yn dda i adfer y sefyllfa fanna. Bygythiad yn dal yno. Jones. Isel. Davies. Ac ar hyn o bryd, mae'r bel yn mynd i un cyfeiriad ac un cyfeiriad yn unig. A ti wedi cyfeirio at y tywydd, Nick, o safbwynt y storm ddim wedi cyrraedd. Ar hyn o bryd mae Bae Colwyn yn teimlo i bod nhw mewn rhyw fath o gorwynt. Corwynt o ymysodiadau. A fi Dani Goset yn edrych yn ôl yn meddwl, eich ddylwn ni, gan bod o'n di sgorio ar ôl cymryd cyffyrddiad, bosib, jyst efo droed chwyth, jyst yn ceisio cael yr ergyd i ffwrdd yn gynt. Ond unwaith eto, mae hwn yn edrych yn fygythiol yn y cwrt Cosby. Cydradd brif sgoriwr y gynghrair. Ac 8 o goliau ganddo fo'n barod. Brown. Allan a hi gan Smith. Da ni hefyd yn nabod chwaraewyr Bae Colwyn ddigon da. Ac y rheolwr, bydd y dyn yma jyst yn deud, hei, da ni o dan chydig bach o bwysau yma.
Just cadw pethau'n dyn. Trio peidio ildio gormod o feddiant, gormod o gyfleoedd, a mewn rhyw 5 munud, eich fydd pethau'n setlo a gawn ni gyfle ymosod. Yep. Goroesi storm manw ar hyn o bryd. I Lewis yn mynd i gadw hwnna'n fyw, ydi mae o. Abadaki. Ac un peth sy'n ar feddwl Abadaki bob tro, a hynny ydi mynd yn ei flaen yn y fagliad bach fan y ganddo fo. Ia, amddiffyn da chwarae teg, oherwydd sa mond un peth mae'r dyn yma eisiau gwneud. So, da ni wedi weld am 6 munud dwi'n a dwi'n gwybod yn syth. Aaron Edwards yn gwybod mae eisiau rhedeg ar y tu allan. Felly mae rhaid gorfodi fo i fewn i'r cae, i fewn teg at fwy o chwaraewyr. Mae'n cicio allan yn fama, felly mi oedd yn gic rydd. Ond mae rhaid gwneud yn siŵr nad ydy o'n cael y cyfle i redeg ar y tu allan. Dyna lle mae eisiau mynd, ond y dyn yma yn fwy ymwybodol na neb. Sawl gwaith mae o wedi gwneud hynny, ynde. Torri ymosodiad. Y ddau yn chwarae'r un tîm, tymor dwytha, a dim cariad heddiw. Ia, yna chi, dyna'r cariad, a'r maddeiant. Mae Robles di mynd lawr cefn i ben, lle fydd yna gyfle bach iddo fo gael sylw. Dim byd mawr dwi'n meddwl. Sa'r rhai mwy sinigaidd ohonyn ni awgrymu falle bod o'n arafu pethau chydig bach i weld allan ni gymryd y llif allan o chwarae Caernarfon? Ie, bosib iawn, o'ch ti jyst yn gweld oedd o'n dal i dir yma na, wedyn Iwan Lewis oedd o jyst i fraich i fyny touch bach, dim trosedd, dim byd o'i le. A Bae Colwyn jyst rwan yn cael cyfle i hunan i daflu'r bel i fyny i'r cwrt o bosib. Cwpan ar Lewis wedi setlo'n dda yn Caernarfon, mewn a bel y cwrt. Chwilio am Robles, pwysi yno gynta. Bron nad oes angen gofyn. Gosset ag Aaron Edwards. Mae chi ras. Och, Abadaki'n geid yn ardderchog. Da. Gwaith am ddiffyn, darosodd o fe ddyn yn do. Ac Ethan Roberts sy'n chwarae'n lles am Hart oedd o. Ac Ethan Roberts at y dyn o'n i'n sôn amdano fo, Iwan Lewis. Wastad yn edrych mewn rheolaeth yng nghanol y cae, y tu allan iddo fo, mae Morgan Owen. Loc o'i flaen o. Gosset. Cael ei herio gan Jordan Davies. Fel gan Smith. A mae pob un o chwaraewyr Caernarfon am fanteisio ar bob cyfle i fynd yn ei blaenau. Os o hwnna'n gynt yn y gêm, falle. Fas yna awgrym o Garden Felen, falle, ac os oedd y bachgen ar ei rediad. Ie, Matty Jones yn trio gwneud yn iawn am ei gamgymeriad o chydig bach o dynnu Cris, ond dwi'n meddwl penderfynu cywir dim cardyn melyn oherwydd mae'r Sadwrn jyst yn cymryd i linell o dos am tynnu Cris hollol amlwg, jyst trosedd, dyna fo. Cyfle i anelu teg at Pete. Mae yna gam sefyll. Ac mae wedi bod yn 10 munud bron iawn, bywiog. A cefnogwyr Caernarfon dybia un hapusach na'r rhain ar hyn o bryd ag ambell un yn llythrenol. Crafu gen a meddwl, ie, beth sy'n digwydd fan hyn, sut mae am fod. Ond mae'n para'n ddi-sgôr. A mae yna draddodiad o dorfeidd da. Dros 900 yn dod i weld y 2 gêm ddiwethaf na dros 1000 yma ar gêm agoriadol gyntaf tymor pan oedd y Bae Colwyn nôl yn yr uwch gynghrair. Mae'n gêm sy'n denu torf. Ie, oedd hwnna'n wael gan George Hughes jyst yn clirio'r stand efo'r ceisio clirio'r bel, ond jyst clywed Michael Wilde o'n blaenan i fama, Nick, jyst yn gweiddi relax. Oherwydd oes mae'n amser mewn gêm i jyst clirio a taflu'r bel i Rosed fel maen nhw'n ddeud, ond ar hyn o bryd Bae Colwyn jyst angen relaxio fewn i'r gêm, setlo fewn a jyst cymryd rhyw gyffyrddiad bach ychwanegol. Ac mi ydych chi'n gweld cysgodion. Mae yna hael. Davies, mae'n ei cholli hi. Mae Caernarfon chwarae'n dda. Yng nghanol y cae yna, mae'n brysur. Y bel allan at y cefnwr chwith Jones i ganol cae. Sbiwch mae'r ddofn mae Davies yn dod, mae loc efo fo. Yna'n bas anarferol a sal gan loc, a mae'r bel gan Robles. Cyril.
A lle mae'n codi, oedd hi'n codi'n hwyr iawn fel mai dyddi yma, rhaid bod Jordan Davies am hanner eiliad i meddwl. Dwi ar y ffordd. Abadaki. Cyffurfiad cyntaf hyfryd fan yna, doedd a Bae Lynu. Goset da at Lewis. A Lewis yn gadlu'r bêl redeg. Penderfynu bod yna fwy o fantes aros i bobl ymuno. Mae'n gêm fach ddiwiog. Mae yna lif yn sicr yn chwarae Caernarfon. Ac oedd i tanon ni ag allan o'ch llun chi, mae Michael Wilde yn crafu ben. Owen. Dipyn o le, mae Goset wastad yn canfod lle. At y postyn pella, pêl dda mewn. Ce gol fyddi. Unwaith eto, Downey. Oedd i symud fyny o ganol cae a mae rhaid i wylio fo. Diolch di sgorio, ond mae o wastad isio bod yn y llinell flaen na. Ie, ti'n gwybod beth, symud i'r bach clyfar o'r tafliad, a Danny Gossett yn gwybod, reit, dwi jyst yn mynd i hongian. Dwi'n mynd i trio ffeindio unrhyw chwaraewr yn benodol. Hongian eiteg at y postyn pella na. Downey oedd y dyn oedd di gwneud yr hediad sy'n iawn, a bosib targedu yr amddiffynwr Carbo yn meddwl, di hwn ddim yn mwyaf. Mae gen i jans da ennill y peniad yma yn yr awyr, ond methu cweit ar rheoli hi. Wel, di Caernarfon ddim di sgorio ar y weitha i holl feddiant, a dim ond pen y bont ar seintiau newydd sydd wedi ildio llai o goliau na Bae Colwyn, ond gan dîm y gŵr yma mae record ymosodol ore, felly mae'n amddiffyn da yn erbyn ymosod da yma heddiw. Ie, jyst yn gweld lluniau Sean Bradley yn amlwg siarad amdano fo cyn y gêm ar y fain ceddiw yma a ddim yn dechrau, a dwi'n meddwl dyma fo fydd o'n siomedig bydd. Dwi'n meddwl fod o lawr yn dactegol yn fwy na dim. Ffordd mae Caernarfon di dechrau'r gêm yma efo Damond yn ganol cae a wedyn Abadaki a Davies yn y llinell ymosodol. Lock just tu ôl iddyn nhw. Felly dyna di'r prif reswm sy'n ni'n tybio yn fwy. Dyn nhw'n chwarae fo esgellu neb yn chwarae ar yr esgyll heddiw, felly bydd gan Sean Bradley ran i chwarae yn y gêm. Dwi'n siŵr o hynna, jyst yn hwyrach. Ie. A pan oedd eso, mae hwnna'n dacl hwyr. A fydd y felen fanne bydd. Ie. A mae Downey, mae wedi bod yn ei chanol un dydy. Mae o wedi bod, a nath chi awgrymu hyn cyn y gêm, mae o yn enghraifft o'r chwarae ymosodol y frwydr ganol cae. Yndi, a Downey sydd yn chwarae yn is, yn y Damond os lici di, yn angori. Dyna oedd y syndod yn ei weld o'n mynd i fyny am y peniad. Mae hon yn hwyr, mae mor syml â hynna. A da ni jyst yn gweld Jordan Davies mewn rheolaeth ar bêl. Mae'n mynd am y bêl yndi, ond mae'n hwyr. Mae'n gerdyn melyn, dim mwy na hynna, dim problem. Ond dwi'n licio gweld yr elfen gystadleuol. Mae'n trio gadael i farc ar y gêm yn gynnar. Hughes. I gymryd y gic. Ydy pethau'n dechrau setlo i Bae Colwyn. Robles. Mae o weithiau ar y dde, mae o weithiau ar y chwith. Mae o mor awyddus i fod yn ei chanol i. Aaron Edwards yn y canol. Carbo. Yna'n sal ganddo fo. Neb di symud. A ni'n mynd nôl at Sean Bradley ar fenthyg wrth gwrs, un o 3 ar fenthyg o y seintiau i Caernarfon. A mae'r ddau dîm yna'n chwarae gilydd nos Fawrth. A fi Bradley ddim yn cael chwarae yn y gêm honno, felly fydd hi'n ddwy gêm heb ymddangosiad iddo fo. Falle bod Caernarfon am gael mech o baratoi ar gyfer y gêm honno gan wybod bod e ddim yn chwarae. Ond oedd y sôn am y gwynt a'r stormydd, oeddech chi wedi meddwl mae hwn oeddech chi eisiau gymryd y ciciau gosod. Ac os mae o'n brif greuwr, a mae'r rhan fwyaf o'r goliau mae wedi creu wedi dod o giciau cornel. Ond dos am gwynt a dos am Bradley. Roberts. Carbodd off mewn. A dyna'r gorau yn ymosodol gan Bae Colwyn. A da iawn gan Roberts. Oedd hi'n dipyn o rediad. Dwi'n meddwl bod yna ddwy nutmeg yn yr rediad. Un di bod a wedyn o bosib o hwn ar ailyn. A wedyn jyst croesiad, jyst yn ei thynnu hi'n ôl. Am ddiffynwyr Caernarfon di mynd yn ôl yn rhy agos at ei gol. A gadael y dyn yma, mae o'n ychydig o lwybr yn doedd i Carbo gyrraedd y bêl. Bydd o'n siomedig o beidio medru cadw'r ergyd i lawr, ond rhyw gyfle bach fel ti angen, fel y tîm cartra i setlo, Nick. Dwi'n meddwl, ar ôl dechrau digon anodd i Bae Colwyn, yn sydyn iawn fydden nhw'n teimlo, oce, da ni yn niwran. Ie,
Ac ydych chi'n sôn am yr hediad mewn gan Carbo. Pwy oedd ddim di ddilyn o, oedd Sam Downey. Oedd y chwaraewr agosat efo. Ac oedd o'n gyfle, o bosib cyfle gorau'r gêm. Swn i'n tybio, a mae gen ti cefnasgellwr ochr chwith yn croesi, cefnasgellwr ochr dde efo'r ergyd. Felly mae jyst yn profi fo Bae Colwyn, jyst yn ar y deg yn teimlo'n fwy hyderus i daflu mwy o ddynion ymlaen. Os di Caernarfon yn ennill heddiw, maen nhw'n mynd i symud i ail safle. Y Gynghrair, maen nhw a Pen y Bont ar yr un nifer o bwyntiau, ond mae gwahaniaeth goliau nhw'r un fath. Davies yn derbyn gan Carbo, mae Carbo yn chwarae'n dda. Davies, llwyd ar y sbardyn mewn yn gyflym gormod arni yn y diwedd. Disgwyl lot gwell gan Davies, mae rhaid deud. Mae'n gwneud bob dim yn iawn. Carbo yn eto yn ennill y meddiant ac yn ffeindio'r bas gwaith da iawn gan hwn eto. Jordan Davies, falle mae droed di gryfa, ti dal yn disgwyl croesiad gwell. Mae Bae Colwyn yn sicr nôl yn ni'n dydy. Oedd honna gan Solomon Ford, ddim cweith i gweithio. Bydd yn hapusach rwan. Bydd o'n dechrau teimlo, dyma sy'n mewn hym i fod i edrych. Eto, mae lawr i'r elfen gystadleol yna. A chwarae teg, mae Caernarfon teg at y brig am reswm. Maen nhw'n dîm da, efo chwaraewyr da, felly mae yna gyfnodau lle fe rhaid i chwaraewyr y dyn yma amddiffyn efo lot o ddynion tu ôl y bêl. A maen nhw i weld wedi goroesi'r storm gynnar yna, a rwan dechrau creu hynna. So'n fflag i fewn, Nick, ar hyn o bryd. Wel, mae'r lliman cornel allan o'i thwll. Ac o'n i'm yn ymwybodol bod hynny yn elfen mor allweddol bod rhaid dod ar chwarae i stop, ond dyna sydd wedi digwydd. Mae popeth yn ei le. A mae Connor Roberts efo popeth yn ei le. A phob drws di gau i gymryd y gic. Y peniad bach gan Cumming yn ganol yr holl gerff o gafodd i Smith. A Bale yn disgyn eto i Cumming. Cumming allan at Carbo. Cumming o'i flaen o. Carbo'n i ganfod o. Wedi gwneud yn dda. Dau dyn arno fo'n y diwedd oedd yr ail yn ormod a hwnnw oedd Matty Jones nath yn dda. Mae Goset ym Hopman yn dydi. Aberdaki Pete efo fo. Unwaith eto, Goset. Ydych chi'n gweld Goset a Carbo efo'i gilydd. Ydych chi o bosib yn gweld dau o chwaraewyr prysur ar gêm hyd yn hyn. Mae yna fywyd yn y ddau, mae yna egni gan y ddau. Jones. Downey. Lewis, ni gadael i ar alwad o'n tot, da iawn. Mae Davies a Carbo yno. Mae'r Bale yn mynd dros y bar ag o bosib. Ath y gwaed i ben Morgan Owen, fan o'n opsiynau gwella i blaen o'n doedd? Dwi'n meddwl mae croesiad o ddi a bod i just i bownsio, just i boblo cyn iddo fo gymryd i. Cwn i weld eto yn yr unwaith eto, ond oedd y ddau ffigiad ganol cae a wedyn gan Morgan i hun, chwarae teg yn dda. Mae just yn... Na, ti'n gwybod be? Dwi'n yn gwybod, Nick. Dwi'n yn gwybod. Ond i fod yn dec â chi, nath edrych i gyfeiriad Adam Davies o leia. Fel tas efo'n meddwl, ystyried pasio ddo fo. Ond mae o'n ddyn sydd wedi sgorio cwpl o goliau gwych o'r math yna safle hefyd. Nath orffan fyny, naill beth na'r llall. Felly, hynod siomedig ar ôl cyrraedd ardal dda, symudiad bach da iawn rhwngtho fo. Morgan Owen wrth gwrs ag Iwan Lewis. Cumming ymlaen Robles. Ac am ddiffyn cadar yna, mae Connor Roberts a dweitha ffaith oedd wedi syrthio bron a chanfod Lewis. Gwaith da iawn ban capten Cyril, ond nath ddarllen hwnna'n berffaith. Goset ar Cumming, mae'n gystadleuol nawr yn dydi. Mae hwnna'n bêl gan Roberts, mae Roberts arall yn aros ar ifanc, a mae'r beri gefn yn hwyl gan Roberts! Y croesiad gan Ethan Roberts. Connor Roberts yn aros, y bêl yn tasgu, ac yno oedd Robles.
I sgorio am y 4ydd tro yn yr uwch gynghrair y tymor yma, ac o bosib yn erbyn rhedyd y chwarae, mae Bae Colwyn ar y blaen o gol i ddim. Wel, mae'r gol yn dod o waith campus gan yr amddiffynwr, y capten Cyril, sydd yn rhynggytio meddiant, cario'r bêl, a wedyn dyma sy'n digwydd. Croesiad tuag at y postyn pella, Conor Roberts ddim yn gwybod ydw i'n mynd a dwi'n aros, penderfynu aros, ac yn amffodus tuag at y postyn pella, Matty Jones ddim yn amddiffyn yn ddigon cadarn, ddim yn ddigon cry, ac yr ergyd gyntaf sydd yn taro'r postyn, llawer i haw tuag at gol Caernarfon, ond mae croesiad o safon yndi, ond wedyn, yn amffodus, oedd Matty Jones yn sbio at ei gol geidwad yn meddwl, wyt ti'n mynd i ddod neu beidio? Bron o sgorio rhwyd i hun a Robles yn y fan ar lle, taro'r targed, a mae'n gwybod, mae'n mynd i sgorio. Ie, dewch i ddathlu. Hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. A'r chwarter di cael ei reoli bron gan Caernarfon, ond fe ddudon ni Owain yn dod, mae Bae Colwyn wedi dod nôl yn y gêm. O, yndi, maen nhw wedi dod nôl i fewn iddi, ond o safbwynt y gol, dwi'n meddwl... sydd at y gol geidwad. Mae'r croes yn dod i fewn. Swn i'n tybio fo Matty Jones yn hanner sylwi bod Conor Roberts yn dod am y bêl, a wedyn mae'n symud yn ôl, a dyna pan mae ar ei sodla, a ddim yn amddiffyn i ddigon da. Hughes allan. A mae yna ysbryd newydd yn chwarae Bae Colwyn. Ford yn chwilio am Robles. Lewis. Dan bwysau gan Aaron Edwards. Ac am y tro cynta, di Caernarfon ddim yn edrych cweit mor gyfforddus. Dyna'r lythyrdacyl oeddech chi'n galw amdani? Sfia gwen ar y wynaf i Nick. Lythyrdacyl ar y gwair sy'n golygu ti'n mynd cael rhyw graspens fatha fel ti'n cael ar y cae artificial. Well done, Jordan Davies. Ond mae jyst yn profi, mae Bae Colwyn ar hyn o bryd yn dim, maen nhw ar flaen i trai, jyst yn disgwyl ac yn ymatab chydig bach cynt na chwaraewyr Caernarfon fel a mae wedi bod yn y 5 munud 10 dwytha. Mae'n gêm gystadleuol. Aberdaki. Unwaith eto, mae'n gallu cyflymu gam yn ormod, unwaith eto ar y croesiad. Robles. Gweithio mor galed. Mae o'n mynd ar rediadau heb sgorio, ond dio byth yn mynd ar rediadau heb fod yn ddylanwad. Dio byth yn rhoi fyny. Dio byth yn anobeithio. Goset yn ennill y bêl. Lewis, nôl i ganol cae. At Downey. Owen. Lock. Da ni wedi cael digon o lock fydde Richard Davies o bosib yn deimlo. Wel, da ni'n mynd i weld hon eto, nutmeg yma, sbio'r on. Tara, off o fo, ac yn anffodus i Morgan Owen, mae'n llithro hefyd. Robles jyst mewn lle da ar hyn o bryd. Ond mae Caernarfon, maen nhw'n weld yn trio matab, maen nhw'n gweld yn trio cael y dyn yma. Aberdaki ar y bêl chydig bach mwy, ddim byd yn mynd i ffordd nhw ar hyn o bryd. Aaron Edwards, nôl eto at Robles, cyfnod gorau'r gêm i Bae Colwyn heb amheuaeth, mae'n mynd i hun oedd angen da i'w atal o. Ethan Roberts yn camu mewn i gadw'r meddiant. Aaron Edwards, cyfle y fo i chroesi, mae'n hongian. Ac ar ei hôl i Matty Jones ac yn falch o gael clirio. Ie, ti'n gwybod be, nath yr amddiffynwr Smith ddod ar draws mor dda yn fanna. Oedd y dyn yma, Sears mewn chydig bach o drwbl. O'ch ti'n teimlo fod yr ymosodwr Robles yn barod am hon, nath o gyrraedd y bêl gynta, Troi yn barod i ergydi, ond Smith i partner ond dod ar draws ac yn ei gwaith mor dda. Ie. Smith yn un o'r chwaraewyr sydd wedi chwarae bob un gêm i Caernarfon y tymor yma. Be sy'n arwydd o cael, mae pob un o 3 amddiffynwr canol Bae Colwyn wedi chwarae pob gêm. Dyna pam o bosib bod nhw mor anodd i'w treiddio. Fod i record amddiffynol nhw mor dda. Carbo sy'n mynd i gymryd y tafliad. Yno mae Pete, bygythiad mawr
Solomon Ford yr hif 6 a Lewis Cyril i gyd. Nawr te, fydd Conor Roberts yn dod am hond y fe, di mynd i gyrraedd o. Davies. A fydd fod chwith. Ac oedd angen i Conor Roberts i dalu. Ar y bêl fyny ganddo fo. Ac a dyna'r hyfedd. Un gol, a mae Bae Colwyn yn sydyn yn gynta at bron bob pêl. Aaron Edwards at Cumming. Digon o le gan Carbo. Os o lawiad nag oes chwaraewch ymlaen. Carbo yn y diwedd yn cael ei atal. A mae'n y gyfle i Downey ddod â hi. Downey allan at Jones. Y dyfarnwr yn gadael. Y dyfarnwr yn chwarae'r fantes fanne. Lock. Allan. At Jones. Jones i gadael i Aberdaki. Diolch methu rheoli hi. Wel, dim ond un lechen lan mae hwn di gadw'r tymor yma. Oedd o'n edrych ar goll efo'r gol, ac o bosib fydd yn Bae o'i hun yn beidio dod am y bêl, ac yn hyfedd iawn y golled annisgwyl yn erbyn Met. Oedd na gamgymeriad erchill ganddo yn y gêm honno hefyd, y gêm ddiwetha, ac yn rhoi gol ar blat i Mwandwe. Felly nid i wythnos o'r efo. Kick a man while he's down, Nick. Ond mae'n leinig i fod pan ydych chi'n cael camgymeriadau, dydi? Mae'n gol i da, mae'n un da i Gaernarfon gael yn yr ha. Chwarae teg, mae o'n mynd i wneud gwahaniaeth drwy tymor cyfan, jyst mewn lle eitha anodd ar hyn o bryd. Lock ac Aaron Edwards. Mae Aaron Edwards chydig bach yn anhapus efo honna. Bod y gic di cael ei roi yn ei erbyn o. Aaron Edwards jyst yn ei wthio fo i ffwrdd fama i deud, oi, fi di'r chief yn fama, boi, ond mi oedd hi'n drosedd a Lock. Am y tro cyntaf bosib yn y gêm, yn yr ardal, fysa Caernarfon eisiau weld o, yn gallu dylanwadu jyst yn y safle rhif 10, jyst tu allan i'r cwrt Cosby. Dyna lle mae ar ei ora. Ni weld ti'n well yma, mae Davies ato fo. Traed bach cyflym gan fo'n does. A mae'n rhyw syrthio. Mae'n rhedeg fewn i Pete. Well, sam llawer o drosedd yna. Cochi gyd bwysedd. So rhyw hanner stamp pan o'n fama. O'n i'n cydymdeimlo fan'na chydig bach efo Aaron Edwards, mae rai fi gyfedd. Dwi'n siŵr faint o drosedd oedd honna. Mae'n dod cyfle da iawn i Goset. Ac os oedd Aaron Edwards yn trio mynd o dan groen Lock, mae'n y gyfle fan hyn i gapten Caernarfon fynd o dan groen Bae Colwyn. Ac os ai at yr hanner awr. Goset. Gymryd y gic, syth at y gol o. Ac oedd na neb yna, dwi'n meddwl bod neb i disgwyl iddo fo llwng honna. Ie, dim problem efo'r ergyd gan Danny Gossett. Dim yn edrych y fwy o pwerus, ond dwi'n eitha licio pan ti'n meddwl, os mae'r gol yn gamblo i fynd tu ôl y wal yn gynnar yn fama, ac efo'r tywydd, mae'r cae'n slick, os mae'n taro y llawr just cyn y golgeidwad, mae'n gallu bod yn anghyffyrddus, a dyna sydd oedd hi. Just yn amffodus Adam Davies yn ymysodwr, mae'n sgrechian yn fanna drwy neidio dros y golgeidwad yn gwybod, so ni rhyw hanner eiliad yn gynt sy'n wedi chyrraedd hi. Ford. Hughes. Aberdaki. Ac ar hyn o bryd mae'r ddau dîm yn rhoi'r bêl i'w gilydd. Ac os am llawer o gyfnodau bler di bod yn y gema. Smith. Just gweld system Caernarfon rwan, maen nhw'n gadael downs, maen nhw'n ceisio adeiladu allan o'r cefn yndi, ond maen nhw'n dipyn o wagle, os maen nhw'n ildio meddiant, mae Danny Gossett yn eitha uchel, mae Iwan Lewis di teithio fel asgellwr ar ochr dde yma, felly fysa nhw'n gadael downs ar ben i hun bach, ond dyn nhw heb golli eto. Aberdaki ar rediad. Amddiffyn da, amddiffyn gofalus, ac os pa mae dyn yr hedeg felly yn y cwr Cosby, rhaid chi amseru popeth yn iawn. Ie, ti'n iawn, Nick. Mae cyflymder o, mae mor siarp yn dydi, felly ti wastad, jyst yn poeni, mae'n gallu creu embaras efo'r cyflymder yna. Ond chwarae teg, mae'n mynd heibio Pete, dwi'n meddwl. Mae partner o jyst yn dod ar draws Cyril, y capten yn gwneud be mae capten fod i wneud, yn helpu allan bob un o'i gyd chwaraewyr. Goset eto i gymryd y gic gornel. Sears, wrth gwrs, yn mynd i fod yn darged. Neb yn siŵr lle mae'r bêl, neb yn siŵr sydd i'w chlirio i Lock yn manteisio. Owen. Hwna'n bêl dda bron a bod allan a hi.
Goset oedd yn disgwyl amdani. Ie, ddim gigornel dda gan Dani Goset trona. Just Sears, dwi'n meddwl, gath o blaen i... Wel, just top corin i ben ar y bel. Ddim cweit digon, ond maen nhw yn achosi problema. A Sears sy'n mynd i gymryd y tafliad hir. Un o'r newidiadau yn hîm Caernarfon ers y golled annisgwyl na yn erbyn Met Caerdydd. Derbyn i nôl. Ar ei ddloed fe. Hon yn heriol ac oedd angen yr arbediad. Am arbediad. Chwarae teg i Alex Brown ac oedd Sears yn gwybod yn union be oedd o'n neud. Ie, clyfar gan Caernarfon o pawb yn disgwyl y tafliad hir. Goset yn mynd, derbyn i fyr. A wedyn Sears gath o ddau gyffyrddiad. Wedyn y trydydd ymol, os dos o neb yn mynd i'n hau lawr, dwi'n mynd i gael ergyd o'ch y fama, dwi'n i exeitio. Ac mae reit dros ben y golgeidod arbediad ddigon cyffyrddus, ond o rhaid iddo fod yn barod amdani, da gan Sears. Ie, yr elfen am yr arbediad oedd bod o falle ddim di disgwyl y bydd na ergyd yn dod nawr, mae'n gigornel arall. O na, Nick, mae'r fflag ma'n stryglo. Wedyn nhw'n chwarae os di honna ddim yn ei Galwch y game off. Dan drwy'n y golwr am yr arbediad wedi geid o'i hyder iddo fo. A mae'n rhyddhau y bel. Coming. Chwilio am Carbo. Saff gan Dawni o di aros nôl nawr te. Goset. Abadaci efo fo. Mae o'n gael y pasio nôl. Dawni. Davies wedi dod nôl yn ddofn. Smith. Owen. Mewn i chwarter awr ola'r hanner cynta. Ie. Dim cweit y pwysau, dim cweit y ddealltwriaeth. Mae'r arlwy rygbi di newid oherwydd y tywydd yn lle Conod yn erbyn y Scarlet, allan ar yr Ynys Werdd mi gawn ni. Munster yn erbyn Caerdydd fori. Yr rhaglen ar Esbyrec yn fyw yn cychwyn am 5:20 wedi 4. I'r gêm honno. I'r Scarlet yn cael ei gohirio mor gynnar a nithiwr. Dyfarnwr cynorthwyol yn edrych ac yn hapus na nath y bel adael y cwrt. Ac ydi bywyd ddim yn mynd y waith o leia i Conor Roberts. Ie, oedd hi'n agos yn doedd. Just yn abod i ardal ond ddigon da. A ti'n gwybod be, dwi'n meddwl bod o'n gwneud y dda. Oedd loc di cael ei ben at honna'n lle Davies. Oedd Davies na'n hapus, ond fi oedd hi bron ar hedeg yn garedig i Abadaci. Ond ie, mae hwn di arfer efo munudau siomedig wrth gwrs i fod o. A wedi mae wedi goroesi nhw i fod na'r golwyr gored a i di weld yn yr uwch gynghrair. A'r gwir amdani, oni bai bod o mor dda. Sa'n ni'n tynnu sylw at ei gamgymeriadau prin o. Mae Sean Bradley gyda llaw yn dechrau cynnesu o dan ni. Falle bod hynny jyst i'w ddisgwyl nawr te. Goset. Methu bwydo Abadaci. Mae Robles di mynd, ydy di mynd rhy gynnar. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol yn edrych. Mae'n gadael i'r peth fynd yn ei blaen. A pa mae Bae Colwyn yn amddiffyn, maen nhw'n manteisio ar bob cyfle gan nhw i daro'r bel yn sydyn fyny'r cae. A Robles, Davies, pa mae ganddo chi i cyflymder nhw yn y blaen, mae hynny'n ddealladwy. Mae'r bel gan Smith a Caernarfon. Lock. Yep. So ddim byd cweit mor hawdd ag oedd o'n y chwarter cyntaf i'r ymwelwyr nagos. A Bae Colwyn di setlo, a nhw'n gwneud un anoddach i'r bel gael ei fwydo i'r llinell flaen. Oedd hwnna'n hwyr iawn gan Goset ar Eiron Edwards. O, mae'n goch! Mae'n goch! Mae capten Caernarfon yn cael ei hel o'r maes efo 10 munud o'r hanner cynta'n weddill. Ac mae rhaid i chi ddeud, oedd e fel pladur, ath o drwyddo fo. Ac Eiron Edwards gollodd i dymer chydig funudau nôl sy'n anhapus. Diom yn dallt a di hwn ddim yn credu, ond dwi'n yn meddwl y gallwch chi ddadle. Na, dydy Dani Goset ddim yn dadle. Dwi'n meddwl y siom iddo fod i'r cyffyrddiad cyntaf. Mae'r bel yn dod ato fo. Dwi'n ni jyst gweld y bas gan Matty Jones yn fama. Cyffyrddiad gan Dani. Just touch bach yn drwm, mae'n dynnu Cris arno fo. A wedyn mae'n ymestyn.
Mae yn hwyr. Mae'r droed ei fyny efo'r studs. Dim yn ddwy droed na di. Ond da ni jyst yn gweld yn fama, mae'n neidio fewn. Dim digon o reolaeth na. A jyst yn dal ffer i Ron Edwards. Mae'n un cas yndi a dyna pam di Danny Gossett ddim yn cwyno. Bydd o'n hynod trwmedig wrth gwrs i fod o. Ond dwi'n meddwl bod y dyfarnwr wedi cael hwnna'n gywir. Nath o ddal i bigwr nhw'n dod. Nath o ddal i bigwr nhw. Fydd o'n gwybod yn bydd. Dwi'n meddwl, da ni sôn yn aml, mae'r gêm yn newid ydy. Ac ti'n sôn 15 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl, os dim yn ddwy drod i fyny, a ti'n mynd dal y studs yn uwch i fyny'r goes, fel di ddim yn gerdyn coch, ond sut mae pethau wedi newid. Dwi'n meddwl, unwaith ti'n neidio fewn, ti'n colli chydig bach o reolaeth. Dyma sydd yn digwydd. Ac wrth gwrs, mae'r newidiadau yn mynd i ddigwydd. Mae'n daith hir i Gossett, Rian. Ie, na i ddweud un peth, ti'n gwybod, mae'n ddigon hawdd arafu. Ti'n gwybod, pan mae rhywun yn neidio fewn, a dwi'n cysau uwch gynghrair Lloegr pan mae'n digwydd. Pan ti'n arafu a ti'n dangos y llun o lle mae'r studs, mae'n edrych yn waith, ond dwi'n meddwl yn fama, yn y cyflymder, fel oedden ni wedi weld ti'n fyw, ti'n gwybod, mae'n jyst yn colli chydig bach o reolaeth, a dwi'n meddwl mae'r ffaith, mae Eiron yn chwarae'r sy'n mor onast, a mae o'n i daro fo. Mae Eiron yn mynd lawr. Mae mor agos at y dyfarnwr. A dyna pam, mae o'n y fan ar lle i wneud y penderfyniad. Ie. Ddechwch ar y clwyf. Rhyw fawd i fyny, ie, mae'n mynd i allu cario ymlaen. Na'r arwydd tuag at yr ystlys. Ni sôn yn gynnar yn y gêm, di exeitio, ti'n gweld y tywydd, a ti'n meddwl bod ni'n mynd i gael gêm gorfforol. A bod y tackles yn hedfan i fewn, ond yn amlwg, os mae dyna'r math o gêm, da ni di weld, mae'n gystadleol, os ti rhyw chwynciad eiliad yn anghywir off a chdi. Ac os dwi'n cofio, chi oedd yn ymbil am gêm stormus a llithyr dacl, a mae Dani'n amlwg di gwrando, di mynd chydig rhy bell. Ti'n gwneud allan fatha bod gennym fo ryw AirPods yn ei glistio bod o'n gwrando arnyn ni. Dwi'n meddwl bod o'n ymwybodol, ond fydd yna neb yn fwy siomedig na Danny Gossett ar ôl hwnna. Mae'n gêm dda. Mae'n gêm dda. Ond mae'n gêm sy'n mynd i newid rwan. Caernarfon, maen nhw ar ei holi, a maen nhw lawr i 10 dyn, felly fydd hi'n ddifur iawn i weld be maen nhw'n mynd i wneud. Oedd o'n edrych yn debygol, o'ch ti'n sôn, Sean Bradley yn rhoi y shimpads ymlaen. Ti'n mynd gwneud hynna os na ti wedi cael y floedd gan y rheolwr yn deud, ei, gyna dy hun yn barod rwan, fyddwn ni dy angen di yn gynt na'r disgwyl. A ti jyst yn gweld, maen nhw'n mynd i syrthio fan i ryw 4-4-1, dwi'n meddwl, efo Aberdaki ar yr ochr dde yma. Swn i'n syni dim, os mae'r system yma yn chwarae, o weld Sean Bradley'n dod ymlaen ac o bosib loc yn gadael. Sears sy'n gapten yn absenoldeb Gossett, a da ni'n ail danio be alle fod nawr yn gêm danllyd. Ond oedd Owen yn geid y pwynt, ellydd Caernarfon ddim iste a gwarchod efo 10 dyn ac smnor i holi. Dion i'm drosod, Nick. Dion i'm drosod, dyna swn i yn ddeud. Ti'n gwybod, Caernarfon, maen nhw'n cael eu herio rwan. Maen nhw'n sefyllfa anodd arall mewn gêm. Mae fyny iddyn nhw ddangos y cymeriad, o'n i sôn efo Ebsi cyn y gêm. Os ti tuag at y brig, ti'n gorfod dangos chydig bach o cymeriad. Ti'n gorfod ffeindio ffordd o cael gêm gyfartal mewn gêm a pawb yn disgwyl i chdi golli. A be sy rhaid ni atgoffa'n hynny'n, mewn 7 o'r 10 games di bod tymor yma, mae Caernarfon bydd o'i holi. Nhw stildio'r gol gyntaf, a maen nhw wedi gwneud eto. A mae'r bel gan Jordan Davies, a mae Jordan Davies ni ffynnu nôl ar Robles, ardderchog gan Matty Jones. Wel, os oedd hon yn taro'r targed, mae'r bloc yn anhygol gan Matty Jones chwarae teg iddo fo. Mae'r symudiad yn dda, Jordan Davies yn gwneud beth ti'n ddisgwyl. Chwarae'r 1-2, sbio arno fo, jyst yn sbio dros ysgwydd yr amddiffynwr fewn a fo. A gath o ryw olwg bach yn fanna i weld lle mae partner o. A Robles yn cyrraedd y bel gyntaf, dwi'n eitha siŵr mae hwnna'n mynd ar y targed, gwaith da gan hwn. Hughes fydd yn cymryd y gic gornel. A mi fydd Caernarfon debia i yn meddwl peth pwysig nawr, pwysig iawn ydy cadw hi yn 1 hyd at yr egwyl.
Conor Roberts yn eto'n aros lle oedd o. Ath honna heibio pawb. Mae yna apelio a mwthio. Wel, be na i ddeud, oedd Dwylo Smith ar gefn Pete. Dwi'n meddwl bod yna ddigon i roi cic o'r smotyn, na. Ond ti jyst yn gweld, mae hon yn dipyn o frwydr, fe hon yn cario ymlaen. Mae yna dynnu Cris, chydig bach o wthia, dyna pan mae lawr. Dwi'n meddwl bod hi'n ddigon i roi cic o'r smotyn i fod yn gwbl onest. Ond, tei, dyddiau yma, mae rai chdi wylio. Os mae dyfarwr yn gweld hynna, mae yna jans. Edwards. Davies, Robles tu fewn iddo fo. Honna ddim yn cyrraedd. Yma cyfle i'r capten. Sears i tharau fan i'r cae. Davies yn dod nôl i geisio cynorthwyo i gadw'r meddiant, ond i Cei Conna. Di Caernarfon methu cael y meddiant, mae mor syml â hynny rwan. Ie, ti'n gwybod yr eilyddion ni'n sôn, Nick? Rheswm swn i'n tynnu loc oddi ar y cae o Sean Bradley ydi, mae loc yn chwarae'r talentog a bosib wneith o gael dylanwad a sgorio, ond dwi'n meddwl os swn i'n chwarae Bae Colwyn a swn i'n gweld y newid rwan, sa gen i fwy o ofn Sean Bradley ar rasiau chwith na fysa gen i am loc. A dyna pam, swn i jyst yn gwneud y newid cyn gyntaf as yn bosib. Sbiwch ar y lle yng nghanol y cae. Hughes. Cumming. Ond mae Bale yn dod Robles, dim di tharau to cynta am ddiffyn ardderchog eto. Mae'n cael traffaith i chlirio hi wedyn. Cic yn cael ei hildio. Mewn man peryg. Davies gafodd i wthio i'r llawr. Mae jyst yn rili clyfar. Mae'n dal i dir. Mae'n cymryd safle ar y cae. A diolch yn symud, ond mae'n gwybod fod Morgan Owen yn mynd i fod yn awyddus iawn i ennill y peniad. So, nawn ni weld wan. Fel mae'r Bale yn yr awyr, mae o jyst yn rhoi dim o'n sefyllfa Jordan Davies, yn gwybod beth sy'n dod tu ôl iddo fo. Mae jyst yn dal i dir. Morgan Owen fewn a fo. Wrth gwrs bod hi'n gicrydd. Ie, ac os sonio ni'n gynt yn y gêm am Aaron Edwards yn mynd o dan groen Caernarfon pan oedd o a loc yn dadle. Ac ers hynny, mae'r brwydrau unigol wedi cael ei hennill i gyd gan Bae Colwyn. Oedd Jordan Davies eisiau cymryd y gic yna. Geid i ddim, meddwl Jamie Cumming. Ac os na fydd hon yn dda, fydd Jordan Davies yn cwyno. Ochr y goli, dwi'n meddwl fydd hon yn mynd eto. Be dwi'n Os ni chymryd i... Be dwi'n wybod, Nick. Dwi'n jyst yn meddwl, mae mor agos at y gol. Mae'n sgil rili anodd i gael fyny ag i lawr mor sydyn efo dim cweit llawer, wel, dim lot o bwer arni o gwbl, felly mae'n ddibynnol o bod yn hollol gywir, yn sticio reit yn y gornel ucha. Hyd yn oed os mae hon ar y targed dros y wal sy'n fawr gyda llaw. Conor Roberts mewn rheolaeth o'r sefyllfa yna. Robles. Edwards. Hughes. Y pwy oedd i gweld hyn yn dod yn wedi gael dystiolaeth a chwarter ar agoriadol. Carbo. Cumming. Allan gan Sears. A mae Bae Colwyn yn brwydro am bopeth. Dath honna ddim rhedeg yn unio fel y Jordan Davies am i gweld ni'r rhedeg. Fydd na dipyn o amser ychwanegol. Yr anaf na ar cerdyn coch. Edwards. Cumming. Ac mae'n fod yn ddiddorol gweld faint yn union o amser fydd, faint o amser sydd gan Caernarfon i fynd mewn ar egwyl dim ond un gol ar ei holi. Davies. 3 munud o amser sy'n cael ei ychwanegu. Y Bale ydy Robles yn mynd i gyrraedd gyntaf efo fo. Mae Robles oedd yn meddwl ergydion doedd. Falle neith o hyd. Davies efo fo. Da gan Davies, allan ar Roberts, mae eisiau pas glyfer mewn! Ac oedd hi tu hwnt i Carbo, a fe allodd Conor Roberts ei chasglu.
Wel, mae gen ti frwydr yma yn yr un symudiad. 2 ymysodwr yn Davies ac Robles i Bae Colwyn yn cael y gorau ar amddiffynwyr canol. Mae nhw'n uwch na nhw'n yr awyr yn ennill y peniadau, mae nhw wedyn yn fwy siarp. Ac ar hyn o bryd, mae amddiffynwyr canol Caernarfon yn ffeindio'n anodd. Mae nhw'n cael ambell i bloc i fewn yndi, ond ti'n teimlo bod nhw'n amddiffyn chydig bach yn desperate os lici di. Ie, mae Bae Colwyn yn creu yn dydyn. Davies. Coming. Sears. Ydych chi yn teimlo bod y chwaraewyr fel Abadaki di mynd yn dawel, mae loc di bod yn absennol o'r cyffro yn llawer iawn rhy hir. A mae pob pel yn cael ei hennill gan Bae Colwyn. Sears. Lewis. Smith. Smith. Roberts. Davies. Jones. Abadaki efo Eiron Edwards. Mae Eiron wedi bod yn brysur ers o gael yr anaf na. Ers o eisiau profi pwynt. Abadaki. Rhediad da, dyma'r goreg yn y fo es dipyn. Mae'n eitha ni nôl nath i ddim cyrraedd Adam Davies. Y bygythiad yn dal yna, Lewis, mae o'n gallu tanio nhw. Am arbediad gan Carbo. Taflu gorff dros yr achos. Ac yn ffodus iddo fo. Ac i Bae Colwyn doedd hi ddim yn gico'r smotsi med y dyfarnwr. A mae Jordan Davies yn symud y chwarae o un pen y cael llall chwilio am Robles. Oedd hi'n bwysig iawn bod Sears yn cyrraedd am un atho. A mae Owain Tudur Jones yn dal i holi dybed oedd hwnna'n gico'r smotsin. Jordan Davies eto. Robles, mae Jordan Davies yn mor dda i gadw honna'n fyw. Y bel nôl at Hughes, Hughes ni tharo i cael ei chau lawr. Cyril, a mae Bae Colwyn yn chwilio am yr ail. A dod i mewn i'r eiliadau ola amser ychwanegol. Lock, cyfle i ddod â hi. Hughes efo fo. A mae Hughes di curo lock, a mae hynny o bosib yn cryniclo hanner lock, a mae o'n ildio cic ar ben hynny. Ti'n gwybod be, mae hon yn dod o'r eiliad gan Caernarfon yn ymosod i hunan. Abadaki yn rhedeg yn heibio Eiron Edwards, bron iawn yn gico'r smotyn yn fanna, a wedyn yr ergyd. Anodd gweld, ond yr ymateb gan y chwaraewyr oedd yn deud lot. Dwi'n meddwl bod hwnna'n taro i ddwylo fo. Mae hwnna'r ongl anghywir i ni, ond mae o'n deifio mewn ffordd. Mae'n troi gorff twtch bach, a mae fatha bod i ddwy fraich yn dod i fyny, amhosib gweld yn fanna. Dwi'n meddwl jyst o'r ymateb, ond mae ochr ddall y dyfarnwr. O bosib iawn bod o jyst methu gweld. Mae di bod yn hanner cynta llawn digwyddiad. Mae di bod yn hanner cynta llawn drama. A mi fydd e gôl arall fan hyn. Wel, yn ychwanegu at y ddrama honna. Tro yma Jordan Davies sy'n mynd i gael cymryd y gic. Mae chydig bach bellach allan. Haws o bosib fel i ffynnu i lawr. Digwyddiad ola'r hanner cynta debiau i. Davies. O! A Connor Roberts sydd wedi cael hanner cymysglyd yn gwneud arbediad pwysig. A bydd nam amser i gymryd y gic gornel. Fi dim tyn o ergyd yn dod. Mae o'n reit yn y gornel uchaf, dwi'n eitha siŵr. Connor Roberts yn neidio. Sbio ar hwn. Briliant gan Connor Roberts chwarae teg iddo fo. Reit ar ddiwedd yr hanner. Mae hon reit yn y top corner i fod, Nick. Am arbediad. Hanner cyntaf llawn digwyddiad, sgoriwr unig gol y gêm Lwy Robles. Dyna sy'n gwahanu'r ddau dîm, ond mae yna stori arall hefyd. Mae capten Caernarfon, Dani Goset, wedi cael ei hel o'r maes am drosedd ar y gŵr yma Eiron Edwards, y sgôr ar y egwyl. Bae Colwyn 1, Caernarfon dim. Mae dyn ni gêm a hanner i chi ar yr hanner fan hyn y Mae Colwyn. Sioc eto o ran Caernarfon, sut maen nhw'n ymateb. Digon i'w drafod yn ystod yr egwyl fan hyn. Ond mae'n cyrraedd mis newydd, mis Hydref, sy'n golygu hen flwyddyn i edrych nôl ar goliau gorau mis Medi. Dewch i ni edrych nôl yn gyntaf. A restr fer gol y mis felly.
myfyrwyr yn trio dod yn ei blaenau reit ar ddechrau yr ail gyfnod yma. Wandwe, Tielo! Hyfryd! Gol hyfryd gan Cwpan Wandwe! Dyma Goset, Goset! Dani, Goset! Maria Mahmood, creu chydig o le iddi hi hun ac yn tanio am gol gan Mahmood yn ei gêm gyntaf i Wrexham. Owen. Holden. Chydig o le. Mackenzie Holden. Yn yr gydion! Rhwyd o'n wych! Dan Williams, codi'r bel. Sy'n gas brobl i gyffyrddiad o at Williams! Athro uthgar gan y tîm cartra. O, Blair yn fanna gan Sam Jones, mae di roi'r meddiad i James Kroll. O, Kroll yn codi'r bel yn hyfryd. A phen y bont ar y blaen. Dyna ni, digon o goliau gwych y mis Hydref, mis Medi reina. I gyd, geith y gwr yma, ddewis yr enillydd. Owain, pwy sy'n ennill felly? Jordan Williams y Saint Newydd sy'n ennill. Oherwydd, dwi wastad yn beirniadu hein yn meddwl, pa gol swn i'n licio sgorio. Ac o'n y special, efallai bod yna goliau di mynd yn fwy i'r top corner. Mae'r bas yma'n bas iawn wrth gwrs, ond y cyffyrddiad yma, sbi ar honna gan brobl, a wedyn bang, bang, thank you mam, fel maen nhw dweud. Mon, jyst chydig bach o wahanol, dwi'n meddwl, briliant gan y dyn I hun. Maen nhw ar frig y tabl, maen nhw'n sgorio'r goliau gorau ar hyn o bryd hefyd, ond jyst brobl, sbi ar honna. Mae honna yn special, felly Jordan Williams ydi enillydd gol y mis Medi. Wel ie, llongyfarchiadau mawr iddo fe, a fel ti'n dweud, chi'n gael ergydion yn bell, chi'n gael goliau gwych, ond weithiau mae'n ambell I gyffyrddiad sy'n mynd â'ch hanadl chi. Ambell eiliad fan hyn, dwi'n mynd â'n hanadl ni, da y drwg yr hyll ar y tegau hefyd. Just yn sydyn, Caernarfon wedi cael dechrau gwych tymor yma, ond sydyn, maen nhw mewn brwydr fan hyn, colli 2 allan o dair, mae'n ail hanner mawr iddyn nhw. O, yndi, a maen nhw lawr I 10 dyn sy'n gwneud ti lot anoddach wrth gwrs, ond o'n i'n sôn cyn y gêm fatha, diolch yn ddigon I banicio, maen nhw yn mynd I golli gema, a ti yn mynd I gael rhediadau gwael, a mae'n debyg ar hyn o bryd, maen nhw mewn rhyw rhediad, mewn rhyw rut bach, dim un mawr o gwbl, mae yna her ail hanner wrth gwrs, ond dwi'n disgwyl gweld cwpl o newidiadau, ac dyn nhw'n allan o hon eto, ond chwarae teg mae Bae Colwyn, o bosib yn heidi bod ar y blaen. Ie, dwi ddim ar ben eto, ond mae yna wahaniaeth, mae yna gol yn gwahanu y ddau dîm. Dyma hi felly, dych chi'n ei weld y gol, a dod ar ôl cyfnod bach da I Bae Colwyn. Yndi, ond mae'n dod hefyd efo Caernarfon yn trio gwrth ymosod, felly ti oedd I cartra, weithiau ti angen tynnu'r sting allan o'r gêm. Conor Roberts yn mynd am yr un gig hir, ac yn sydyn iawn maen nhw'n gorau amddiffyn, a maen nhw'n dan chydig bach o bwysau. A y croesiad yma, jyst mewn ardal fygythiol, a ti'n gwybod, oedden ni'n cwestiynu Conor Roberts oherwydd mae'n cymryd rhyw gam bach I ddod allan, a bosib mae'r amddiffynwyr, mae hynna'n ddigon iddyn nhw feddwl, mae'n dod am hon. Ond wedyn mae'n newid I feddwl, a Matty Jones yn anffodus ar ei sodla, ddim cweit yn amddiffynol, be maen nhw'n dweud, textbook, ti'n mi fod I wynebu gol dy hun, neu ti'n mewn trwbl, a dyna sy'n digwydd, taro'r postyn, a mae'r dyn yma, sydd wedi cael hanner da, mae wedi cael ail hanner i'r hanner cyntaf da iawn. Unwaith gath o'r gol, oedd o'n unstoppable. Ond i'n meddwl bod fi'n gwylio Ibrahimovic in his pomp, os lici di ddol. Mae wedi bod yn lond llaw, Robles, chwarae teg. Ie, dweud fawr chwarae teg. Bae Colwyn wedi ymateb yn dda, Caernarfon wedi dechrau yn dda, wedyn ni ar ôl hynny, mae'n y gedyn coch yn ymddangos. Beth am hon? Ie, ti'n gwybod be, Dani Gosit, oedd I wastad yn gêm gysylltiol, mae gen efo gyffyrddiad trwm. Cyffyriad trwm yn fama, mae'n dynnu Cris, a wedyn mae'n trio gwneud yn iawn amdani, a mae'n neidio fewn efo lot fawr o nerth, a dyddi yma, da ni'n gwybod mae'n gerdyn coch. Mae Eiron yn cyrraedd y bel cyn, a wedyn mae'n dalo just yn uwch na'i ffero, a mae Dani Gosit yn gwybod. Mae'n gwybod yn syth. Fel capten weithiau ti'n trio gwneud rhywbeth I gael spark i'r tîm. A dychmyga sa fo'n ennill y bel yma na, sa pawb ar ei traed yma, here we go. Yn anffodus, mae just chwinciad yn hwyr, ac off o fo, mae dim o'n trwbl rwan. Oedd yr ymateb yn dweud y cyfan, oedd e'n gwybod beth yn dod o ran y cerdyn coch na. Felly, mae rhaid ni fynd nôl I dechrau, atgoffa ni, mae Caernarfon dechreuodd orau yn y gêm yma, achos ydych chi'n gyflym, maen nhw'n benderfynol, ond ddim wedi gallu manteisio ar hynny, ond oedd y cyfleoedd yn dod. Gathen nhw 10 munud da iawn, Aberdaki mewn ardaloedd fel yma yn rhedeg ar y tu allan,
a wedyn mae Bae Colwyn di sortio fo allan fel mae'r hanner di mynd yn ei blaen, ond pan oedd o'n cyrraedd yr ardal yma, rhedeg ar y tu allan, croesiadau yn fygythiol. Ac yn anffodus iddyn nhw, mae'n siŵr Downie ydy'r chwaraewr sydd wedi cael cwpl o gyfleoedd, chwaraewr sydd ddim yn sgoriwr naturiol, a fama ti'n mynd ar bêl tuag at Adam Davies. Dwi'n meddwl sa Danny Gossett yn cael ei amser eto sa fo o bosib jyst yn cymryd yr ergyd yna tro cynta. Felly maen nhw wedi cael cyfnodau yn y gêm, ond fel ti'n deud, dol, cyfnodau yn gynnar yn y gêm. A Bae Colwyn, nathon nhw reidio'r storm, a wedyn nathon nhw dyfu fewn iddi a rhoi perfformiad. Oedden ni sôn cyn y gêm, ti'n disgwyl gan dîm Michael Wilde, ond Caernarfon, dyn nhw'n di bod yn rhy wael, maen nhw ynddi, dal i fod hyd yn oed efo 10 dyn, ond ar hyn o bryd y tîm cartra mae'n siŵr sydd wedi cael y gorau ohoni. Ond nhw'n galw'n Gic Ysmotyn cyn hanner amser hefyd, felly digon i'w drafod o ran hynny. Felly gen i weld i nawr digwydd bod ar y gair, gyfynnwch y chwi a gewch, mae'n anodd gweld yn dyfu. Yndi, di'r ongl ddim yn gret, ond mae'r ymateb yn deud, mae'n alawio. Mae'n llithro fewn, a mae gefn o teg at y dyfarnwr, ond dwi'n meddwl yr ongl, a ti'n gweld lle mae'n freichio fo, dwi'n meddwl mae'n taro i freichio fo. Mae'n amhosib deud yn sicr, ond dwi'n meddwl y ffordd mae chwaraewyr Caernarfon sy'n o'i gwmpas o yn bloeddio yn deud, oi, mae hon yn penalty. Ond chwarae teg, mae o sydd yn o'r ei draed yn cario ymlaen, ond mae chwaraewyr weithiau, mae ymateb nhw'n deud y cyfan, a dwi'n meddwl bod Bae Colwyn wedi bod yn ffodus yma. Wel, dyna'n leini arni, o ran yr egwyl. Mae tipyn dyn ni drafod fan hyn, Owain ddim yn cael gadael eto, achos mae'n wythnos rhyngwladol, ni'r ffordd i Wembley wythnos yma, edrych mlaen yn fawr at hynny. Dewch i ni glywed gan y rheolwr Craig Bellamy sydd wedi bod yn brysur yn dewis y garfan wythnos yma. What excites you the most about this upcoming international window? For me, the intensity. Two teams have it. They have the profile for it. Now, we have to go. We have to be full gas. There's no two ways about it. And that's the exciting part, because there's going to be certain moments in games where the intensity of the opposition, where they're able to jump, definitely due to the profile they have. Are we going to be able to create angles quick enough? Are we going to be able to use the ball well enough? These moments are going to test you. I've always been impressed by our players with that. And anytime we haven't quite done it at a certain period, we've been able to learn off that and improve that. But these two games, we have to be really good at it. And it's going to force us to be really good at it, because if we ain't, it's going to be very uncomfortable. But I want us in that moment. And I just want that level of being able to go, do you know, gloves off. Let's go toe to toe. You know, see what happens. That's what I'm looking forward to. I wanted a high intense game, because if we fall into a lesser game maybe, and they're all difficult games, but say a team that's sat off. Now we have a lot of the ball on a slow tempo, slow this, slow that, but then the next game ain't going to be that. You know, we've seen even with Liechtenstein when we play Belgium so we need to be quick straight away, but we need that going into that game as well. So it's there. We already know what it is. I feel that's always beneficial, I found, as a player. You know, once you've had that real, it's nice to have the next one as well. We go again. There's no real easy games, but the intensity is very, very important. But also how you manage the minutes is really important as well, because we're fully aware of Belgium as well. You know, that's, you know, I'm not taking my eye off that. Trust me, as much as I don't believe in friendlies and I want us to go to England and really put on a positive performance and hopefully get the result we want, I'm fully aware of the Belgium game. But at the same time, I feel we have a better chance by going into a game with high intensity. It's down the road, full house. You know, well, I might think it is. I would expect them to be. I think it's close. Yeah. I don't want to talk on their behalf, but we're taking 7,000 fans. You don't think they're turning up to see us not take this serious? Of course we are. I'm glad for that as well. And it's so important that they do feel that way, because we feel that way as well. But at the same time, we get to recover an extra day, because it's Thursday. We get to travel back, so it's not far again. So to me, it was only a win. It was a win-win. It made so much sense for us to do this. I'm not into predicting points. I'm not into protecting my win ratio or losing ratio. I don't care.
for me is what's best for the team, what's best for us as a nation, what's going to prepare us to be the team we want we can. That to me is the most important. Wel, diddorol clywed sylwadau Craig Bellamy. Beth am y gemau yma'n amlwg glad Bell? Mae rhywbeth am gem Lloegr yma. Mae'n deimlad o gwmpas falle. Bod chi'n meddwl, yw hwn yn syniad da? Mae fe'n amlwg yn meddwl bod e'n syniad da, felly dwi'n mynd i ddadle gyda fe. Da ni wedi bod yn anffodus, oherwydd os oes ni chwarae Bell gyntaf, wedyn Lloegr yn yr ail gem, sa'n ni wrth yn bodda'n exeitio fwy yn mynd i Wembley. Mae Craig Bellamy yn ddigon call, mae o'n ymwybodol ac oedd yn deud yn fanna, yr ail gem ydy'r bwysica. Allan ni'n cuddio hynna, oddi wrth unrhyw un. Os ti'n cael dewis heddiw, da ni'n ennill un a colli un, wel dwi'n dewis y gem Gwlad Belg bob diwrnod yr wythnos. Ond wrth gwrs, da ni eisiau mynd yna a gadael yn marc, a mae'n mynd i fod yn gyfla i rhai o'r chwaraewyr sydd ddim ar hyn o bryd yn dechrau yn yr 11 i ddangos i'r rheolwr. Oi, dwi yma, ac os ti angen fi ddod oddi ar y fainc yn ebyn Gwlad Belg, ti'n gallu'n rhystio fi. A dyna di nos iau yn fwy na dim, felly dwi'n edrych ymlaen y fawrion at y gêm, ond hefyd fel pawb arall efo un llygedyn ar nos lun wedyn. Yw'r dwyster yna yn neud synwyr? Wel, mae'n neud synwyr, ac sy'n gweithio dda fe fel chwaraewr. Fel chwaraewr, yw chwarae ar dwyster uchel ar high intensity na cyn chwarae Belg? Yw hwnna'n neud synwyr i ti? Yndi mae o, oherwydd wnaethon dewis yr un tîm. Dyna di'r peth pwysica. Os fysa Craig Bellamy yn dewis yr un 11 i ddechrau'r ddwy gêm a bod nhw'n shattered ar ôl chwarae a trio cael rhywbeth yn ebyn Lloegr yn Wembley a bod ni'n blino yn ebyn Belg, sa ti'n meddwl, o pam nath o hynna? Neith o ddim. Neith o ddefnyddio'r garfan a be mae o wedi ddangos ers iddo gael y swydd fel rheolwr Cymru ydy mae o'n trystio pawb. Diolch yn tueddu sbio arnyn ni fel 11 chwaraewr a diolch yn trystio pawb arall, felly dyna pan dwi'n gyffroes i weld pwy fydd yn ddewis a wedyn allu di mond rhaid y law i fyny i ddeud oi, dwi eisiau chwarae mwy o gema o dan y ti fel rheolwr, felly a gobeithio nhw'n ei giro Lloegr. Da ni'n di giro nhw ers blynyddoedd, sy'n yn neis, fysa. Byddai'n braf iawn. Wedyn Belg, dyma pan mae mor bwysig, dyma'r tabl o ran y grŵp i atgoffa ble ni arni. A ni'n sôn am Gogledd Macedonia. Bydd rwy'n gatre Gogledd Macedonia yn gwylio ni'n meddwl, eis, sôn amdano ni. Mae rhaid ni ennill, a hefyd gobeithio bod Belg yn baglu rhywle arall. I ni dal digon da i ennill yn erbyn Belg fel o'n i rhai blynyddoedd yn ôl? O, yndan. A di Belg, oedd Belg yn dda yn erbyn ni. Felly mae yna broblemau i datrys, yna Doku a De Bruyne, come on. Mae nhw dal yn ser, ond dal i fod, allan i fod yn gystadleuol yn erbyn nhw, yn sicr. Yng Nghaerdydd, yn erbyn rhywun, dwi dal yn teimlo allan i roi gêm i unrhyw un. Felly, mae'n debyg i'r ymgyrch ddwytha Cynghrair y Cenhedloedd, ond neb yn disgwyl ni ennill y grŵp, ond na Twrci faglu reit ar yr eiliad ola, felly mae yna bethau fwy rhyfedd wedi digwydd a gobeithio wneith o ddigwydd eto. Mae'r gêm yn Belg dim yn crynhoi'r cyfan, ond chi'n meddwl nôl amdani, gwych i ddod o mewn y gêm, siomedig i golli hefyd, cael yn chwalu yn yr hanner cyntaf. Oedd popeth bron digwydd yn y gêm yna. Do, oedd hi'n dipyn o gêm yn de, a fydd hwn yn gobeithio bod fath o Doku yn dod ar y cae, Sean Bradley, ond o safbwynt y gêm Belg yna, gathon ni 10 munud gwael iawn. A mae hynna'n gallu digwydd yn erbyn y gwledydd mawr, felly perfformiad 90 munud cyflawn, sy'n yna neis yn bysa. Gyda llaw, ti'n hollol gywir o ran be fydd yr newidiadau. Loc yn gadael, Sean Bradley yn dod i'r cae i geisio achub y noson i Caernarfon, y Mae Colwyn heno, ar ei holi o gol i ddim. Nôl â ni felly, at ein tîm yn sylwebu. Diolch Dylan, mae Mikel Arteta wedi dechrau sôn nid am eilyddion, nid am hogiau sy'n cychwyn, ond hefyd hogiau sy'n gorffen a dyhead. Rheolwr Caernarfon ydy y bydd Sean Bradley yn gorffen drwy sgorio o leia 1 gol iddyn nhw'n ddiddorol iawn. Nath y dyn yma, Richard Davies, adel y stafell newid rhyw 5 munud cyn i'r tîm ddod allan. Oedd o yntau isio gadael y stafell cyn bod o'n deud gormod mor flin oedd o, neu, a dyna nath o, mynd i gael gair efo Sean Bradley oedd allan yn cynnesu. Felly mae'r bregaeth wedi'i rhoi, mae Bradley ar y maes, Loc sydd wedi gadael, mae Caernarfon ar ei holi, mae Bae Colwyn am gychwyn yr ail hanner ar y droed flaen hefyd. Edwards, nôl ato fo. Allan o hi gan Matty Jones. Aberdaki. Dawelodd yn arw ar ôl 10 munud agoriadol amlwg iawn. Jordan Davies ac Iwan Lewis yn tasgu.
ac yn cymodi. Owain Tudur Jones yn ôl efo fi, Sean Bradley ymlaen. Be fydd yr rheolwr yn obeithio bydd yn newid oherwydd hynny, Owain? Wel, da ni'n gwybod y talent sy'n ganddo fo, mae'n gallu achosi problemau. Dwi'n meddwl y cwestiwn mwyaf sydd i Bae Colwyn, sut maen nhw yn mynd ati yn yr ail hanner. Ydyn nhw'n trio gwarchod... Sori, dwi wedi cael yn haflu yma. Dwi'n trio y bel dal o... Mae yna y bel di taro Gwylan. Gadwch ni gael yr exclusif, a mae'r Gwylan yn gadael. Di'n mynd edrych yn gyfforddus, di'n mynd edrych yn hapus. Na. Bel yn y cyfamser gan Abodaki. Abodaki'n dal i fynd, chwilio am gymorth. Abodaki eto. Dyn o fantes gan Bae Colwyn, gôl o fantes gan Bae Colwyn. Hwna'n bel sal. Ie, chwarae teg Carbo. Oedd o'n dwt fanna. Ie, sut mae Bae Colwyn yn gwneud yn yr ail hanner? Ydyn nhw'n mynd amdani, ta ydyn nhw'n bod yn rhy warchodol, yn rhy barchus tuag at Caernarfon? Dyna di'r cwestiwn mawr sydd gen i. Mae yna fwy o goliau mae Bae Colwyn os maen nhw eisiau fo, ond os maen nhw'n eistedd nôl ac yn gadael i Caernarfon gael gormod o feddiant, boes fatha Bradley, Abodaki, weld y bel gormod, oedd sydyn iawn fydd yna gêm ymlaen. Cam sefyll. A dyma ni. Reit, gown ni weld Wanek. Be sy'n digwydd yma? Be sy'n digwydd y bel? O, lle mae'r Wylan da? Be ddweud am hynna, Nick? Blwyddyn dwytha, o'n i'n Llandudno, ac o'n i'n bita hefen ia. A dyma yna rhyw Wylan yn dod ar y nysgwydd, a dwy'n hefen ia, ac ers y diwrnod yna dwi'n ei cysau nhw, felly allai'm deud byddai mewn trwbl, allai'm deud bod fi ddim yn anhapus efo beth sy'n newydd digwydd. Ac ryw 6 mis yn ôl, o'n i'n eistedd ar y cei yn Gaernarfon yn bita pasti, a mi nath Wylan yr union rhyw peth. Gadwch ni'n dau o beithio, mae honno oedd y Wylan. A ti'n gwybod y peth mwyaf di, da ni angen sortio'n deiat ac an. Da ni angen bita mwyach. Nice creams a pasties. Oedd Malcolm Allen yn cael salad pan oedden ni'n cael yn pasti yn hefen ia. Yn y cyfamser, mae'n y gêm bel-droed i'w chwarae. Mae'r Wylan di mynd i ddeud y stori wrth i met. Sears. Mae'r Wylan di mynd i ganolbwyntio ar y bethau amgenach. Os yna gyfle i gipio hefen ia fan hyn. Hen greithia, Nick. Ti'n gwybod, Gwylan a hefen ia. Mae hi. O, mae hi. Ia, chdi. Peidiwch gan, tynwch chi oedd ar y sgrin. O'n i'n rili di upsetio diwrnod yna, sti. O'n i, ti'n gwybod, oedd i'n diwrnod cynnas, o'n i di edrych ymlaen i fita hon. Os da chi wedi cael eich effeithio gan yr hyn da chi wedi weld, mae yna wefan a fydd y manylion ar ddiwedd o'r rhaglen. Sprinkles a sos oedd arni, a flec, gyda llaw. Ar y Wylan. Carbo. William Davies. Smith. Holl bresennol yn gemau Caernarfon y tymor yma. Am ddiffynwr cydnerth iawn. Gwyliad y hun, washi. Football. Davies. Unwaith eto, fel welson ni yn yr ail hanner. Bae Colwyn. Mae brathiad nhw'n gynt, maen nhw'n ennill y peli, lle mae'n y gystadleuaeth amdanyn nhw. Carbo. Ond mae'r pwynt yn werth i wneud, dyma'r 8fed tro mewn 11 gêm i Caernarfon ildio gôl gynta'r gêm. A dych chi yn teimlo rhyw ddydd mae hynny'n mynd i ddal i fyny efo chi. Mae nhw'n ar rhan fwyaf gemau wedi gallu dod nôl a sgorio mwy. Dim yn bob un. Ond mae rhaid nhw'n wneud yma. A tasa peth yn aros fel hyn, a pawb yn gwbl gyfiawn yn canmol dechrau Caernarfon i'r tymor. Tasa nhw'n colli hon, fysa'n 2 colled mewn 4 gêm. Ac un mater bach o'r seintiau newydd i ddod nos Fawrth. Ie, jyst yr elfen gystadleuol yn y eto'n Jordan Davies. Gath o un yn hanner cyntaf, lle nath o ddal i dir.
Trosedd gwthiad pwniad yn ei gefn o lawr o fo union ei fath. Chydig bach o ddadla, chydig bach o ffrio. Conor Roberts i gymryd y gic. Sears nillodd y bel, mae hwnna'n tasgu'n garedig. Abadaki angen iddo fo ddod fwy mewn i'r gêm fel oedd o'n gynnar yn y gêm. Mae wedi gyd yn dda, ond mae'r golwr yma wedi chwarae'n dda. Alex Brown, 19 mlwydd oed ydi o. A da chi'n teimlo, mae Caernarfon wedi gwneud popeth nhw wedi allu'r bel dan i drwyno, ond mae wedi delio efo popeth. Ie, dwi'n meddwl mae hwnna'n hanner y problem. Mae wedi cael gêm daclus iawn. Ond ti'n sôn lawr i drwyno, mae yna lot o'r ergydio croesiadau wedi bod syth ato fo. Diolch wedi gorau gwneud dim byd anhygol. Ti'n gweld y fa, mae'r ddawn yna, jyst y fficio un ffordd ar ei droed chwith wedyn, ond jyst croesiad gwael syth at y gol geidwad. Sy'n gwneud yn gret. Wedyn, da ni newydd weld tynnu Cris. Mae'r problemau yn yr ymosod yn sicr. Does am dealltwriaeth wedi bod gan Caernarfon yn y llinell flaen. Mae Adam Davies wedi bod yn dawel. Unwaith eto ni sôn dipyn amdano yn y 10 munud agoriadol. George Hughes sy'n paratoi y gic yma i'r tîm cartre allan gan Sears ac oedd hi'n bwysig bod o'n cyrraedd. Abadaki efo fo. Mae Ethan Roberts sydd wedi chwarae'n dda. Carfo nôl at Roberts mewn yn lle Sam Hart sy'n absennol oherwydd priodas i hun ac oedd y basna gyda llaw a finnen i ganmol o gan Ethan Roberts. Wel, oedd Mike Wilde yn gandryll efo'r basna. Josh Locke fanna, fo gollodd i le ar y hanner i Sean Bradley. Aaron Edwards yn anwybyddu'r bas amlwg i'r dde ac yn mynd tua'r chwith. Robles. Ac os am awgrym hyd yn hyn yn y munud y cynner bod pethau mynd i newid i Caernarfon. Robles di mynd rhy gynnar, cam sefyll. Be fydde wedi deud, Owain, be fysa fo'n hoffi weld yn wahanol? Ie, mae'n un anodd oherwydd allu di fod yn rhy ymosodol a mynd amdani yn rhy gynnar yn yr ail hanner. Mae mor bwysig cadw peth am dyn. Dwi'n jyst yn sbio ar y tîm ac dyn nhw dal yn chwarae efo unrhyw fath o led naturiol. Mae Abadaki yn y llinell ymosodol efo Davies. Mae Bradley yn fwy un o'r 3 yn ganol cae. Felly, posib iawn, mae ddim cweit yn medru yn y safle yna gweld y gorau o Sean Bradley. Mae yna lot o ofyn yn mynd i fod arno fo i wneud gwaith amddiffynol. Ac am gyfnodau, weithiau mae jyst yn switch off ac yn gadael i redwyr fynd o'i gwmpas o, felly Caernarfon jyst aros yn y gêm. Mae hwn yn, byddech chi'n meddwl, yn brawf o gymeriad ambell un o'r chwaraewyr. Mae Bradley yma ar fenthyg. Locke, wel, methu'r prawf mae o di gwneud yn y gêm yma. Mae angen i rywun gamu mewn. Ddigon yn gwneud i Bae Colwyn. Mae'r glaw yn dechrau disgyn yma. Mae'r gwynt yn cynyddu. Ond os ddim newid ymhatlwm y gêm, mae'r bel yn cael ei fyddhau Jordan Davies. Di amseru'r rediad. Mae cael tu ôl i Matty Jones. Mae Jordan Davies yn cael ei wthio. Mae'r dyfarnwr yn edrych ar y dyfarnwr cynorthwyol. Dim byd o'i le, oes? Wel, mae'r dyfarnwr cynorthwyol yn y diwedd. Mae o'n cadw i liman lawr. Ond mae hon yn goch yn dydi. Wowzers! Os oedd hwnna'n drosedd, mae rai bod hi'n gerdyn goch. Oedd o bron i misio rhoi. Dyna pam, di hwnna methu coelio'r peth. Mae'n deud o'n i un ebyn y goli. Be'n fwy allai wneud, ond cyrraedd sefyllfa, lle mae yna rhywun yn gwthio fi'n yng nghefn, pan dwi fewn am gol, os un am ddiffynod yn ôl, Caernarfon ganol cae, a sôn am hynna wedyn, a wedyn yr hediad, ti'n jyst yn gweld, mae'n torri ar draws, Owen, mae'r dyfarwr yn penderfynu fo Sears yn dod ar draws. Dyna'r pam mae'n rhoi cerdyn melyn a ddim y goch. A sa bobl yn gallu dadla i fod o. A ti jyst yn sbio, ond i fi, mae o'n barod i gymryd yr ergyd. Os di o'n cael ei wthio, dwi'n meddwl bod o'n cymryd yr ergyd, mae o'n gyffredin trwm gyda llaw. Nath o'n trio hon, mynd ar draws. Yn fama, mae yna ergyd yn dod cyn Sears, yn y marn ni. Os mae'n cymryd cyffyrddiad ychwanegol, mae Sears yn dod yn ôl i fewn yndi, ond mae Caernarfon yn eitha ffodus o beidio bod lawr i 9-1. Wel, rhwng hwn a hwn,
mae'r penderfyniad wedi wneud, a mae gan Jordan Davies gafodd i lorio yn mynd i gael cyfle i ddial yn syth. Wel, mae'n agos iawn at y gol o safbwynt i chodi fyny i lawr, ond mae yna olwg mynd amdani a dim arall arno fo. Mae Aaron Edwards yn barod yn mynd drwy bêl rydd mewn â hi! Ac o'n arbediad ardderchog gan Conor Roberts, mae'n gig gornel. O'n i'n gweld y gap rhwng y wal a Matty Jones. Gap mwyn Conor Roberts all i weld y bêl yn fwy na dim. Ond ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod o'n taro'r gap yna. Fel wal, gwni weld os mae'n mynd drwy'r bwlch yndi, dwi'n meddwl. Mae'r dyn sydd ar ochr allan y wal, jyst yn troi gefn touch bach yn ormodol i fi. Yn chwarae teg i'r dyn yma. Cwpl arbedion pwysig iawn mae di gael rwan. Mae hon yn gêm dda, a da chi'n teimlo bod yna fwy o ddramau ddod. Hughes sy'n paratoi i gymryd y gic. I bwy mae'n disgyn, arbediad amddiffynol ardderchog, ond ag am sefyll wedyn gan Hughes. Pwy oedd yn ôl yn cynorthwyo? Adam Davies, taflu gorff o flaen y bêl, oedd hi'n bwysig bod o'n gwneud, a da ni wedi gweld dipyn o hyn, a da chi'n teimlo bod yna fwy i ddod. Ie, just y croesiad o safon yn fama, mae yna scramble, Adam Davies jyst yn llithro fewn. Llawer o'n byd yn digwydd yn fanna. Ni weld o rwan yn trio mataf, sy'n nhw'n llithro fewn. Hwna'n risg gyda llaw. I'r ergyd gan Cyril. Jordan Davies yn chwarae'n ardderchog a bêl dros y top. Nid yma tro cyntaf. Mae Jordan Davies yn brasgamu mewn i'r cwrt. Os all Robles i gyrraedd o. Mae'r bêl yn mynd y tu hwnt i Robles. Mae'r ergyd gan Roberts. Arbediad campus arall gan Conor Roberts. Bradley a chyfle i chlirio hi. Aaron Edwards oedd mewn. A mae Conor Roberts, fyddech chi'n deud, wedi atal y gêm rhag dod i ben mor gynnar ar awr. Per arall os y top. Robles mynd i hun. Robles tu mewn i Smith. Mae Jordan Davies efo fo. Robles yn mynd i hun. Heibio'r postyn, cic gol. Ti'n iawn, Nick? Allan o wynt yn sylwebu, heb sôn am chwarae ar y cae. Y bêl yn llifo un ochr i'r llall. Just penderfyniad anghywir yn y pen draw. Dwi'n meddwl bod Roberts yn desperate i gael yr ergyd ar ei doed chwith. Hon oedd yr ail wedyn. A maen nhw'n cymryd mantais. Di hwn i'n fod lawr i 10 dyn. I Caernarfon, mae yna wendid rhwng yr amddiffynwr canol Smith a Jones fel cefnwr chwith. Mae'r bwlch rhwngthyn nhw, mae'r llinell uchel, mae Robles a Davies wrth i bodda yn cymryd mantais o fanna. Hon oedd y cyfle, so wedi gallu cymryd ergyd efo'r cyffredau cyntaf bysa, a wedyn yr ail, Roberts jyst yn gamblo yn syth, arbediad da, ond ddylia Roberts sgorio. Carbo. Cumming methu cweit ar rheoli honna. O, mae Jordan Davies yn chwarae yn gampus. Mae o'n lon llaw yn dydi. Mae o'n gyflym, mae'n gystadleol, mae'n ymladdgar. Cumming yn fama yn trio rheoli, ond y bêl yn bwns yn anghyffyrddus. Fyny hi, cyffyriad lyflu. Mae Jordan Davies yn math o chwaraewr, ti'n misio ddod gyrraedd y rhythm. Mae wedi taro rhyw rhythm, rhyw ffordd o chwarae lle mae hyder o'n uchel, a ti'n gwybod wedyn, a mae hyn yn anodd stopio rwan. Y ffordd i stopio fo, di'n 5 munud, 10 munud cynta, rhoi waldan iddo fo, a gobeithio bod o ddim ffansi, ond ar hyn o bryd, mae o'n synhwyro bod yna goliau iddo fo. 1 o 5 chwaraewr sydd wedi chwarae pob un gêm i Bae Colwyn y tymor yma. A mae pethau mynd o blaid Michael Wilde, Smith, oedd hi'n bwysig fod yn cael ei benni ddim i nath o. Sears, hapus i chael i fyny'r cae. Davies, Adam Davies. Mae angen iddo fo ddod fwy fy mewn i'r gêm. Hughes. Ac yn y cyfweliad efo Craig Bellamy. Be oedd y gwahoddiad? Tynnwch eich menig. Ewch ben. Wel, dyna mae'r ddau dîm yma ni'n neud. A mae yna frwydr o'n blaen. I'ch atgoffa chi, Caernarfon yn chwarae efo 10 dyn. A hynny ers ychydig funudau wedi'r hanner awr ar ôl i Danny Gossett weld carden goch am ddosedd ar Aaron Edwards. A mae gol Louis Robles wedi 20 munud yn ymddangos yn bell iawn yn ôl. Robles yn camp sefyll, nos fawrth, Llanelli yn erbyn Met Caerdydd. Hawdd i gael ar yn gwefannau ni
ar YouTube nos Fawrth, y cyfan yn dechrau am hanner awr wedi 7. A'i player hefyd wrth gwrs y tymor yma. Datblygiad sydd wrth fodd, nifer fawr o'n gwylwyr ni. Mewn i'r hanner awr ola. Nodwch y marc coch na uwchben enw Caernarfon. Ma' nhw lawr i 10 dyn, dyna pam mae'n anodd iddyn nhw, mewn gan Sears. A mae'n amddiffyn tair gan y naill ochr a'r llall, Abu Daki. Creu chydig bach o le, mynd i hun, mae honna'n wyllt. Kick goal. Ac dwi wedi gweld Owain Tudur Jones yn taro ergydion llai cam na hynny ar gwrs golff. Felly fi beidio sôn am golff Owain Tudur Jones. Y bel yn cael ei hanelu, tuag at Cumming. O, fath o reoli honna'n dda dan bwysau Aaron Edwards. Aaron Edwards yn creu y cyfle! O, sa wedi bod yn hyfryd. Nath o'i wneud i'r bel ddawnsio unwaith a wedyn i tharau a mae Conor Roberts dod i'r adwy Caernarfon eto a mae Caernarfon yn ceisio ymosod, mae yna ormod ar honna. Oedd Aaron Edwards yn mwynhau hun fan Owain. Dwi'n siŵr os dwi'n dweud gormod yn fama. O bosib hon di arbediad gorau Conor Roberts, oherwydd diolch yn gweld ti. Mae jyst flic bach fyny gan Aaron Edwards. Gotcha hwnna, flic! A wedyn drwy y ddau amddiffynwyr. Conor Roberts yn sicr yn gweld hon yn hwyr. A mae jyst y cyffyrau cyntaf yna. Bong, dda Thierry Henry, blynyddoedd lawar yn ôl. Sgorin efo Man U, chydig bach o wahanol, ond bod tebyg, A hyfryd, a mae hwn, wel, mae'n cadw Caernarfon yn y gêm. So mae'n heiaeth am hynny, Ethan Roberts. Dio ddim yn cam sefyll ac mae o'n ennill cic. Ti'n gwybod beth ddigwyddodd? Conor Roberts yn gwrando ar dy Sylwebaeth dian ar y cyntaf yn lladd arno fo. Wel, mae wedi gen mwy nag adfer i hun, mae hynny'n sicr. Gêm dda. Mae yn gêm dda. Ac beth sy'n bwysig trosedd yma, mae gan Owen jyst chydig bach, ti jyst methu rhoi dy law ar ysgwydd chwaraewr dyddiau yma lawr â nhw a mae yna gicrydd. Beth sy'n bwysig yn Caernarfon ydy, mae rai nhw fanteisio. Dyn nhw'n mynd i gael gymaint â hynna o gyfleoedd. Mae nhw yn mynd i fod dan y lach, mae nhw yn mynd i fod dan bwysau, reidio lwc ar y degau pan ti lawr i 10. Ond os mae'n un gol i ddim, mi gawn nhw gyfleoedd. A wedyn, ydych chi'n barod i gymryd y cyfleoedd. Hughes i gymryd y gic. Amddiffynwyr mawr i fyny. A Roberts yn gwneud yn arferchog. Wel, sut gêm oedd ar y gweill? Be oedd pobl di ddarogan ar ben wythnos storm Amy? Faint o ddylanwad fydde Amy yn ei gael? A fydde'r car yn fwdlyd, fydde'r i lib, fydde'r i wyntog. Wel, mae di bod yn gêm gampus i'r rhan fwyaf o bobl. A fydd Dani Goset ddim yn myndio bod ni'n cuddio i lun o. Oedd hi'n dywyll arno fo. Oedd hi'n no star arno fo wedi hanner awr o'r gêm yma. Edwards. Wel, mae'n mynd i gael ei hatal o na anaf i pen. Dwi'n meddwl bod y pen yn isel i'r droed, oedd? Oedd, a dyna pam penderfynu cywir dim trosedd. Mae Jordan Davies yn gwiro lawr yma yma. Dion im i fod yn gic rydd, ond beth sy'n digwydd wedyn, y Swift jyst yn glanio ar ei ben, dwi'n meddwl. Glanio ar ei gefn. Mae gan Goset ffrind fama, does. Mae wedi dweud, paid y gadw fi gael yn angos yn fy siom. Ie, dio bron methu gweld y gêm, na di. Methu gwylio. Byddach bod yn mynd i gael hufen ia. A mae Smith na lawr. Ond diwedd pnawn a phenwthnos prysur yn cychwyn nithio efo Llansawel yn cael pwynt da yn erbyn pen y bont. A wedyn Cei Conna sydd wedi cael tymor siomedig yn cyrraedd Llanelli ar ôl i'r hediad da nhw. Hwlffordd sydd wedi fod yn fwy siomedig yn cyrraedd Flint o 2-1. Met yn cyrraedd Bala, Met yn dechrau adfer a Seintiau yn trechu'r Bari. Ac ar hyn o bryd, a fe heno'n gynwysiedig, mae'n golygu bod y clybiau cartre yn ennill pob un gêm y penwythnos yma. Ond mae yna agos i hanner awr ac sôn am Sadwrn ydw i wrth gwrs dim nos Wener, y gêm ddi-sgôr i ben y bont. Y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm hwn falle? Ddim just hwn, ti'n gwybod.
So Robles yn upset yn clywed hynna, dwi'n meddwl. Mae'r ddau yn eich ennill ymysodol wedi bod yn lond llaw. A fel y disgwyl, da ni'n gwybod y math o chwaraewyr ydyn nhw. A maen nhw jyst i weld i cyfuno bod nhw ar yr un un donfedd heno yn dallt rhediadau i gilydd. A maen nhw wedi achosi problema. Ond wedyn, un peth ydy gwneud y rhediadau, y chwaraewyr ganol cae ffeindio nhw wedyn hefyd wedi gweithio i Bae Colwyn. A da ni'n gweld y gol yma, mae Robles, ti jyst gorau cadw dy ben yn fwy na dim. Sa ti'n gallu bod yn anffodus a taro'r target, taro'r amddiffynwr. Felly mae'n mynd chydig bach yn uwch yn fama, ond ia, geithom llawer o gyfleoedd haws. A mae o'r Seagulls, Mae hwn yn licio y gwylanod yma. Gwni air efo wedyn. Diolch di bod drwy, be da ni di bod drwy ddefo, Nick? Diolch di bod o'n trauma ni. Ond yng nghanol cae yn hefyd, mae Bae Colwyn wedi bod mor effeithiol. Ac oeddech chi'n darogan cyn y gêm, mae fanna fydde'r blwyddyn. Ti Sean Bradley eto, ddim wedi cael y cyfle i wneud y gwahaniaeth. A mae Bae Colwyn a tîm hwn yn cymryd mantes o'r ffaith bod nhw yn chwarae yn erbyn 10 dyn. Robles. Carbo. Gwaith da gyda fo. Gwneud pethau chydig bach. Na fi hawdd gan Matty Jones, ond nhw wedi cael clirio y bêl gan Aaron Edwards. Edwards, heibio i ddyn Davies. Rhediad hyfryd gyda fo. Mewnad Robles, o ddim yn camsefyll. Dod mae'r golwr, cyffwrdd mae'r golwr. Jordan Davies eisiau'r gydio. Di hwnna ddim yn bas nôl. A mae hwn yn cael ail hanner i'w gofio. Mae'r bêl yna'n goro sticio gan Adam Davies. Mae'n goro sticio. Unrhyw ddwrnod, unrhyw gêm, ond pan ti lawr i 10, ti'n disgwyl gwell. Pryn ydy'r cyfleon i gael y bêl fyny'r cae. Ac ar hyn o bryd mae'n dod yn syth nôl at Caernarfon. Roberts. Owen. A mae'r bêl yn cael ei hildio yn llawer iawn rhy hawdd. Bradley. Gwaith da gyda fo. All hwn greu rhywbeth. Mae'r gallu gyda fo. Ydy o'n mynd i wneud o'i gyd ar ei ben ei hun. Mae Carbo di mynd efo fo. Mae hwnna'n bas i ganol y cae. Mae yna wthiad. Roberts sy'n cael ei gosbi. A mae yna gyfle pryn fan hyn. A mae drosodd hwnna i Caernarfon greu rhywbeth. Da gan Bradley fama, ond i bron a beirniadu Caernarfon, mae'r bwlch rhwng yr amddiffynwyr a'r ddau ymosodwyr yn rhy fawr ar hyn o bryd. A fel o Sean Bradley'n dod ar draws i gael y bel i lawr, o'n i'n meddwl, be ti'n neud Sean, ti ar ben dy hun yma, sgen ti'n chance o fodd yn iawn, nath o ennill y bel, a wedyn gwneud be mae Sean Bradley'n ei wneud. Cario'r bel, mynd ar gêm teg atr amddiffynwyr. Un cyffyrddiad bach, ydy bach, y bel yn styc o dan i droed o, yn arafu pethau, ond am gyfle. Matty Jones a Bradley. Os neu ddewiniaeth ar adeg i angen. Ac unwaith eto, mae'r golwr ifanc yma. 45 oed, Alex Brown yn gwneud yn dda. Nath o'n gred chwarae teg. Pawb yn disgwyl Matty Jones efo droed chwith, ond Sean Bradley ffansio hon dros dy wal a hi. Dim reit yn y gornel yma, i ddigon uchel i achosi problema. A dyma fo'n dod eto. A i fo fydd y gwahaniaeth. Allan i'r asgell. Pwysi ar ddiwedd hon. Mae'n dod i Jones. Braidd yn agos at ei gilydd. Do'n camsefyll nag oedd. Mae'r bêl yn cael ei ffenio allan gan George Hughes. Dwi'n cweit yn siŵr sydd oedd hynny mewn gamsefyll, ond mae'n gic gornel i'r ymwelwyr. A maen nhw'n dechrau awgrymu a gallai pethau newid. Mae rai bod yna amddiffynwr jyst i fynd yn ddim dros ben a bod ni heb weld o. O'n i'n meddwl fod yn camsefyll hefyd. Ond dyma ni, jyst chydig iliadau, ti'n gael nhw rhyw gyfnodau funud neu ddau. Ar ben i gêm. Croeso dy safon. Mae angen cornel dda. 10 dyn Caernarfon ar ben y golwr. Fo sy'n cael ei law i fi. Mae'n cael ei chrafangu gyda fo a wedyn i chlirio. Cyffyrddiad gwael. Carbo di gwneud digon. Fyny'r cae gan Cumming. Connor Roberts. Mae o di gweld y cyfle i daro'r bêl nôl fyny.
A mae honna'n drosedd arall sy'n cael ei hildio. Rhaid nhw wylio i gilydd. Rhaid nhw wylio. Di Abodaki ddim yn mynd i ennill y frwydr yna yn erbyn Cyril. Mae Cyril yn cael carden felen am y drosedd. A mae Abodaki'n cael ei garden felen am yr ymateb. A mae'n berwi'n braf efo 20 munud i fynd. Yndi, chydig bach o scramble yn y cwrt cosbi ar ôl i gornel. Y drosedd rwan, mae just, eto, mae'n neidio. Mae'n wthiad yn ei gefno, yndi. A fel oedd yn codi, oedd o'n hapus. A fel ma o'n i efo'r wylan, Nick. O'n i reit yn ei wyneb o. Isio scrap. Ond, ia, sam llawer yn y digwyddiad. Caerdydd yn ddigon. Ac yn arfon jyst yn enjoyo rhyw gyfnod bach rwan. Ond mae'r gwrth ymosodiadau mor bygythiol i Bae Colwyn. Cyfnod gorau Caernarfon yn yr ail hanner heb unrhyw amheuaeth. Unwaith eto Matty Jones a Bradley sy uwchben y bêl. A'r tro yma Bradley ni chymryd i eto at y sbotyn gwyn. Bêl at Jordan Davies ac yn sydyn dim yn glynu Bae Colwyn. Mae rhaid nhw fynd o mewn. Conor Roberts ni'r hoeddi mewn. Chwilio am Bradley. Fo'n teimlo mae Bradley allai fod yn wahaniaeth. Davies, unwaith eto mae'n colli'r meddiant. A mae Michael Wilde yn gandryll pan mae'n gweld Bae Colwyn yn ymateb fel hyn. Oedd yn gandryll efo Jordan Davies yn teimlo fod o'n ddiog, Nick. A mi nath adl fo bod Abodaki eto. Mae Abodaki a Bradley di newid esgyll. Yn am cweit yn gweithio. Peniad gan Sears, ond mae'n cael ei chlirio fyny at Davies, ond dio mynd i ymateb. Ia, oedd o'n llawio fanna, defnyddio ei braich. Ia, rheswm oedd Michael Wilde yn sgrechian ar i ymosodwr o hwn oedd y ffaith fod o'n mewn safle cam sefyll, oedd ychydig bach yn ddiog, oedd o'n cerdded yn ôl, ond os oes wedi cael ei hun yn ôl i hanner ei hun, saf o'n gallu gwneud yr hediad tu ôl a helpu dim o allan. Yr un man o dan bwysau ar hyn o bryd. Ie. Cyfnod mwyaf anghyfforddus Bae Colwyn o ddigon yr ail hanner. Ac unwaith eto. Oedd yn beniau bach da gan Smith yn doi fi cynnig rhywbeth i rywun redeg arno fo, ond oedd y golwr di gweld a fe ddoth o. Roberts at Hughes. Hughes at Aaron Edwards. Ddim di sôn cweit gymaint amdano fo ers yr egwyl. Deg dyn Caernarfon yn dal ar ei holi i gol Louis Robles wedi 20 munud. Owen yn ei ffenio i ganol y cae. Chwilio am Davies. Coes hir Cyril. Gwaith da. Cumming. Aaron Edwards. Jordan Davies wedi mynd ar hediad. Mae Sears di cyrraedd gynta. Ie, ar pwysau gan Jordan Davies sy'n golygu bod y bêl yn cael ei cholli a'r bêl ataf o nawr. Ie, honna mae'n drosedd. Yr ymateb oedd fanna, cos oedd Davies oeddech chi'n teimlo'n trio braidd yn rhy galed am gic, ond falle wedi gallu chwarae mantes fanna? Ie, bosib iawn. Bae Colwyn yn teimlo bod nhw mewn sefyllfa i wrth ymosod yn fama. Tro cyntaf Aaron Edwards jyst yn tawelu'r gêm. Os ydyn ni Cris, chydig bach oes, o jyst yn fama. Ond dwi'n meddwl bod chwaraewyr Caernarfon wedi clywed y chwyban. Mae yna un carbo yn cymryd lle y llall. A mae Isa yn gadael a mae Eunice yn dod ymlaen yn ei lefo. A mae Isa Carbo wedi gwneud gwaith campus yn ystod y gêm. A mae Eunice nawr mynd i gymryd ei lefo. Ymunodd efo'i efaill o'r bala dros yr haf. A mae o'n ymuno ar frwydr efo chwarter awr ohoni i'w chwarae. A mae'r gwynt di cynyddu. A mae'r baneri yn cael ei chwipio. A mae Caernarfon yn chwilio am gol. Carbo, dim bagliad. Robles yn mynd lawr, dim bagliad. Teimlo fod Bae Colwyn, dyn nhw'n helpu hynna'n i'r sut mae'r gêm yn llifo ar hyn o bryd o un ochr y cae llall. Dyn nhw'n trio cadw unrhyw fath o reolaeth, cadw'r meddiant, unwaith o'n nhw'n cael y bêl.
fatha tatan boeth, maen nhw'n chwilio am y bas wirthiol na tu ôl i amddiffyn Gaernarfon bob tro. Lle weithiau ti just angen tynnu'r sting allan o'r gêm, nhw sy'n ar y blaen. Yna'n sal gan Jones ma, Caernarfon chdi bach yn ffodus fanna i gael tafliad. Mae hwn efo chwarter awr o'r gêm i fynd. Mae Bae Colwyn yn gwybod mae'n gyfle gwych i gael 3 phwynt 10 dyn. Amser yn mynd yn fwy prin. Bale yn cael ei chadw'n fyw. Lewis, da ni'n di enw o mor aml, yn cael y Bale i mewn i'r cwrt. Carbonaf te, cael ei chwipio! Alla honna gan Matty Jones, fod wedi mynd i'n ddyle, mae'n cael gwiriad, mae'n mynd am gornel. Wel, dwi'n meddwl Matty Jones ydy'r dyn, os mae'r Bale yn syrthio gwaith da gan Lewis gyda llaw. A wedyn y croesiad yn cyrraedd tu allan i Cwrt Cosby. Jones ydy'r dyn oherwydd i dechneg o. Bradley, derbyn y gornel! Wow. Ac yn yr hoed dros y bar. Fe ddoth hi'n sydyn at Smith, a mae di'r hoeddi dros y bar, a mae pen i reolwr o yn ei ddwylo. Dwi'n cweit yn siŵr sut mae di methu, Nick. Y dyn anghywir o bosib yn y fan ar lle. Ti'n sbio am fama. Fatha bod o'n cweit disgwyl i'r Bale ddod, oherwydd mae'r peniad, croesiad gan Bradley, just cyffyriad lleiaf o'r pen o gwmpas y postyn agosa. Smith, ti just yn gorau taro targed. Dim nonsens o gwbl. Ti fe, 2 lathan allan o'r gol. Tair o bosib. Dros y traws da hi, methu coelio'r peth. Ond Caernarfon, maen nhw dal yn goro coelio bod yna fwy eiliadau fel ar y ffordd. Wel, mae'r 10 dyn wedi ymateb yn dda yn yr ail hanner, dim amheuaeth am hynny. Ydych chi yn teimlo bod Bae Colwyn wedi cyfrannu at 'i problemau hunain ychydig bach. O, dos Berin. Owen, allan at Bradley. Bradley, allan gael y Bale nôl. O, ddyle fod i gyda well. Mae rhaid fod wneud yn well fanna. Ond mae'r Bale yn cael ei chlirio. Cumming yn ei tharoi a Cumming yn ei derbyn ni. A mae Robles o'i flaen o. A mae Jordan Davies pen arall y cae. A mae'r Bale tu ôl yr amddiffyn. Ydi gweld hyn yn digwydd mor aml. Mae Matty Jones yn dod ar draws. Yn ergyd yn isel gan Carbo. Ac mae Carbo'n taro'r bar wedyn. Wel, y tro cynta, Connor Roberts a'i rhwystrodd o. Yr ail, y bar a'i rhwystrodd o. A dwi wedi ddeud o fwy nag unwaith o Anthony Jones. Mae hon yn gêm da. Sut mae mewn dyn gol, da ni wedi weld. Dwi'n yn gwybod. O'n i'n meddwl bod Jordan Davies yn cam sefyll. Bod o just i brysio i rediad. Ond, dim Llyman. Tynnu'r Bale yn ôl yma, arbediad da eto gan Connor Roberts. Waith i ni alw fo'n Connor y Wal Roberts ddim yn yr ail hanner yma. Mae wedi cael gêm mor dda. Anodd iddo fo bwnio'r Bale i ardal saff os lici di. Y Bale yn ebyn y traws wedyn, ond yndi mae'n dipyn o gêm. Os mae hwn yn gorffan 1 gol i ddim, am syndod fydd yna. Ac i fod yn feirniadol, mi allech chi ddeud y dyle Ynys Carbo di sgorio i gol gynta dros Bae Colwyn fanna. Bradley. A mae o yn y gêm o leia nawr, Bradley. Da ni wedi sôn dipyn mwy amdano fo'n do. Curoedd un, cyflymu gam. Mae angen cymorth rwan, neu allai fynd i hun. Gech chi bach gormod falle Jones! Ie, unwaith eto, o'n i'n hanner sôn yn gynharach. Matty Jones tu allan i'r Cwrt Cosby. Ti just bron yn ei drystio fo oherwydd y dechneg. Ond Sean Bradley yr hediad yma. Sawl chwaraewr yma'n mynd heibio. 6, 7, 8, dwi'n yn gwybod. Nes i golli count. Ond wedyn Matty Jones just yn trio mynd am... Just yn mynd am bwer, de. A dim rheolaeth wedyn. Mae yna newid arall yn mynd i fod. Ac yn gadael y maes. Mae Zefi Abadaki. Connor Evans ymlaen. A mae Osian Ellis ymlaen hefyd. Downey a Connor Evans. Ac yn ei lle nhw, Osian Ellis. Ar hif 21, Connor Evans. Ond y newidiadau neu beidio 10 dyn o hyd sy'n gan Caernarfon. A fydd Bae Colwyn yn eitha balch o weld Cefn Abudaki mae mewn ag allan o'r gêm o fo. Wel, ti bron yn falch o weld o'n gadael, er ti'n gwybod be mae'n gallu wneud, ond diolch wedi wneud o ddigon cyson. Mae Bae Colwyn chwarae teg wedi cadw fod dan dipyn o reolaeth
Heblaw am ryw cwpl o fflachiadau bach, felly Caernarfon rwan, coesa ffres, hogia ifanc. Nawn nhw'n gwneud un peth, nawn nhw'n redag. Davies. Cic gornel. Yr apelio tair yn gweithio. Ac Davies yn annog cefnogwyr Caernarfon i wneud i'r rhan nhw. A maen nhw'n wastadol fodlon gwneud hynny wrth gwrs. Ie, peniau da gan yr eilydd Evans y fanna, Adam Davies yn synhwyro. Bradley i gymryd y gornel. Bydd hon unwaith eto mae'n siŵr yn mynd mor agos at y gol sy'n bosib. Cic gol bydd honna. Ie, anlwcus Davies, mae o'n gwneud y rhediad mor pwrpasol ar draws y post yn agosa. Wrth gwrs, diolch angen llawer arni, ond mae jyst yn taro i ben yn sy'n golygu allan â hi. Mae jyst mae'n sefyllio, mae Bale yn dod ato fo yn gynt na mae'n ddisgwyl os licio di methu wedyn symud i gorff mwyn cael unrhyw fath o reolaeth. Llai na 10 munud i fynd. Ac o feddwl bod y gêm yma yn cael ei hystyried fel gêm allai fod wedi cael ei gohirio oherwydd y holl rybuddion. Dyna ni'n falch iawn nad ydy hi. Ac os mae wedi bod yn gêm gystadleuol gyffroes. Owen. Sears. Nôl at Owen. O hwnna'n bail dda. Tuag at Connor Evans. Evans ni chael i mewn. Oedd hi tu hwnt i'r bachgen ifanc. Owen Ellis oedd hi mynd i fod. Oedd hi'r uchel iddo fo. Ac Osian Ellis di symud i'r cwrt. Connor Evans ni gadael i. A Morgan Owen yn aros i Sears gyrraedd. A mae Caernarfon yn gwybod bob tro maen nhw pen yn ar cae, mae rhaid nhw fanteisio. Peniau da iawn allan gan Nathan Peat. Pan ti'n gweld Peat yn dod i benio'r belfa, jyst cael allan o ffordd, gwir yr. A gath hi mor bell yn do. Fel taro. Ddim yn mynd am gic gornel, mynd y gyfle arall i ddoeddi mewn. O cic. Gwaith da gan Cyril bryd hynny chlifau fyny'r cae. Nes di ofyn yn gynharach, Nick, tactega o safbwynt Caernarfon rwan. I fi, sydd mae'r 10 munud dwytha di bod, a sydd mae o di tyfu fewn i'r gêm, cael Sean Bradley ar y bel. Mae mor syml a hynna, oherwydd mae o'r teip o chwaraewr rwan. Mae o'n jinky, mae ar ei gêm, a mae o'n achosi problemau, a codi ofn i'r amddiffyn. Ie, ond me'n lawio fanna. Gwaith bach da gan Osian Ellis. Yn ymddangos am y chweched tro fel eilydd. Ie, jyst mynd am y croesiad o'na lawio. A jyst y digwyddiadau bach fel oedd yn mynd o blaid Bae Colwyn hanner cynta. Maen nhw wedi troi rwan a ti'n teimlo'r nerfusrwydd bron o bod yn y hogiau'r tîm cartra. Braf gweld hogiau ifanc lleol fel Osian Ellis 2 ar 15 oed yn cael cyfle. Mewn ar fel chwilio am Davies. O, mae'n disgyn. O! Smith oedd eto. Dych chi'n teimlo bod y cyfleon da i gyd yn disgyn i Smith. Evans a Llawr gyda llaw, braidd yn rhy hawdd, mae rai deud. Ie, ni'n siŵr os yna lawio gan Smith, jyst fel mae'r Bale yn dod ato fo'n fanna. Dim yn ergyd a dim yn groesiad na chdi yn y pen draw, ond chwarae teg, da ni di holi os gan Caernarfon y cymeriad. A dydy'r canlyniad dim wastad dim y canlyniad ydy'r ateb i'r cwestiwn yna. Maen nhw wedi dangos cymeriad yn yr ail hanner, bod nhw heb sgorio eto. Dwi'n siŵr be oedd Ellis yn bwriadu fanna. Mae wedi canfod Bradley sydd wedi newid asgell. Ar y chwith mae o. At i Jones. At Ellis eto sy'n gweld dipyn o'r bel. Nôl at Jones. Owen. I gyfle fo i anelu nhw'n eto at Davies. Jordan Davies. Eiron Edwards di mynd ar i'r rediad. Ac efo fo. Oedd Matty Jones. Mae gan Carbo, mae Carbo di cholli hi a mae Mike Wilde wedi cholli hi ac bod o wedi cholli hi. Yr hoer meddiant i ffwrdd yn rhy hawdd medda fo a Bale yn cael ei tharo'n letraws uchel geisiol at Evans di gyd yn dda iawn i'w chadw'n fyw. Cyril sy efo fo.
Mae angen cymorth ar Evans. Wedi cael y bel i mewn i'r cwrt, hongian braidd. Eiron Edwards yn ôl yn cynorthwyo, mae yna drosedd fanna. A mae yna garden felen i Eiron Edwards, a diolch yn hapus efo Sean Bradley, a mae Sean Bradley a'i feddwl ar bethau amgenach, sef y gic sy'n mynd i ddeillio o'r drosedd yna. Ia, fydd o ffansio hon, just y bel, chwarae teg. Evans, dwi'n meddwl oedd ar yr asgell, nath o mor dda. A wedyn y croesod yn dod i fewn, dim trosod yn fanna eto, ond fel mae Eiron just yn swingio, mae methu'r bel, diolch yn cael dim cysylltiad ar y bel, beth bynnag. Lawr a Bradley ac am gyfle rwan. Wel, am y trydydd tro yn yr ail hanner. Uwch ben y bel a chic osod mewn safle manteisiol. Mae Matty Jones a Sean Bradley ac yn syllu mae Alex Brown. A dyma'r agosa at y gôl, felly o bosib yn fwy anodd am asgoriwr unig gôl y gêm. Diolch yn gorffwyso, coeliwch i fi. Mae'n ceisio cael pob gofod. Am amser i dalo Bradley neu Jones. Bradley syth i'r mur. Bradley eto. Cael ei gael ar gan Cumming. A'r torf Bae Colwyn yn cymradwyo dewrder yr amddiffynwyr. Connor Roberts. Cadw honna'n fyw o leia. Eiron Edwards sydd wedi chwarae'n dda. Mae wedi bod yn rhan fawr o'r gêm yma. Ie, jyst gweld yma mae'r ergyd eto yn agos, ceisio mynd dros y wal, mae'r wal yn enfawr mor anodd. Hei, da ni wedi gweld Sean Bradley'n sgorio golau cicio'r rhydd gwych dros y blynyddoedd, ond ddim cweit trona. Davies yn cael ei gero gan Pete. Eiron Edwards, Bradley efo fo. Carbo, ond y braidd yn fler. Evans yn mynd amdani, efo Davies. A tro yma, Caernarfon sy'n ildio cic, a da chi ryw synhwyro, na fydd na fris mawr a Bae Colwyn i gymryd hon. Na, chdi'n synhwyro bod nhw angen hynna. Oedden nhw angen just rhyw eiliad be bynnag oedd i, cyfnod o feddiant neu cic rydd. Just Iwan Lewis, just rhyw dynnu Cris. Na, ddim Iwan Lewis oedd o. Ond mi oedd hi'n cic rydd. Ie, munud pryderus. Caernarfon di colli 2 o'i tair gêm ddiwetha. O, mae angen drama i atal hynny rhag mynd yn 2 o 4. A Bae Colwyn, wel, doedden nhw'n di sgorio gôl yn ei tair gêm ola. A hwytha di colli 2 gêm ola. Felly, oedd honna yn gêm bwysig i'r ddau dîm. Bradley. Mae'n benderfynol. A mae Caernarfon yn gwybod am ei berig ag oherwydd hynny mae yna 2 ddyn arno yma. Mae Robles yn rhoi ysgwydd dan y baich. Fel mae pob un o chwaraewyr Bae Colwyn nawr. A chwarae teg i Caernarfon. Sa chi'm yn deud bod na ddyn o fantes gan Bae Colwyn yn yr ail hanner yma. Cyril. Disgyn yn garedig. Hughes. O, na chi bel. Chydig bach gormod arni. Chydig bach. Mae Jordan Davies chwarae teg. Wastad yn barod i redeg. Ond mae Caernarfon lawr i 10 dyn, a mae Smith yr amddiffynwr. Mae o di teithio wan, diolch yn symud yn ôl. Mae o'n eich ymosod o, felly maen nhw'n mynd amdani. Da ni'n y funud ola o'r 90. Wrth gwrs mi fydd amser ychwanegol. Jones. Davies oedd yn cael ei ben i ddi ag unwaith eto. Cyril brofiadol. Yn fodlon i gwarchod i, a mae Mike Wilde yn gwybod i fod o fewn be. 3-4 munud o amser ychwanegol. Rhag cael buddigoliaeth bwysig iawn. Lluniau da. Maen nhw'n dair. A mae'r chwaraewr oedd yn gymaint o arwr yn sefydlu hun fel rheolwr llwyddiannus. 5 munud o amser ychwanegol. Beelfyniad Adam Davies. Gormod o amddiffynwyr, mae o'n disgyn di ddim yn gic. A mae Bale yn eto fyniad Jordan Davies a mae Smith yn ôl gyda ni. O'n i'n wrong, mae'n ôl. Os bia mewn crwydro fyny eto. Wrth gwrs i fod o. Per arall mewn i'r Cwrt Cosby. Chwilio am Evans.
Brys i gymryd y tafliad. Yn y gyntaf o 5 munud ychwanegol. Sears. Ymbil ar ei bawb yn fyny'r cae. A mae amddiffynwyr Bae Colwyn yn sefyll yn gadarn. Pob un di chwarae pob un gêm y tymor yma. Mae'n bwysig iawn bod hwnna mae'n mynd i Jordan Davies. Cyfle arall i Matty Jones. Jones fyny a hi eto, chwilio am Davies. Disgyn i Davies, na di mynd â drosedd ar y melocwr Cosby gan Smith. A mae bywyd Smith yn y blaen di bod yn amrywiol a deud y lleia. A cyfle i ni gael manteisio ar yr oedi. Owen Tydy Jones ser yn y gêm. Ie, dwi wedi mynd am Isa Carbo. Ond i gadael cae erbyn hyn do. Mae efallio ar y cae. Ond o'n i jyst yn teimlo, jyst yn cuddio chydig bach yn fanna. O'n i'n teimlo i egni fo wedi bod yn rhan bwysig o berfformiad Bae Colwyn. Ddim y penderfyniad mwyaf hawdd, mae rai fi ddeud, ond amddiffynwyr eraill di chwarae dda. Robles di sgorio, perfformio'n dda, Jordan Davies, ond dwi wedi mynd am berfformiad y bachgen ifanc yma. A ni sôn llawer iawn amdano fo, yn enwedig gyda'r hanner cyntaf. A fo oedd yn rhoi'r egni rywsyd sydd wedi personoli perfformiad Bae Colwyn. Ia'n sicr, gwranda, swn i'n hawdd i gallu roed o'i Conor Roberts, be mae o di wneud ar ôl y gol, ond wrth gwrs di Caernarfon ddim cweit wedi medru cael y gol na i gael ei hunan yn ôl i fewn i'r gêm, ddim eto beth bynnag. Dyna ni y drydedd funud o'r 5 ychwanegol. A wyddech chi be, mae hwn yn arwain tîm fydd yn camu i'r 6 uchaf os ydy'r sgôr yn aros fel mae pethau nawr. Dyna y llwyddiant mae'n gael. 2 dîm oedd angen hwb. 2 dîm sydd wedi simsanu yn ddiweddar. Ac dyna mor arwydd a cawl fydde buddigoliaeth i Bae Colwyn. Aaron Edwards yn arall dybia i os ydy gallu cael ei enwi fel ser yn y gêm. Yn sicr mae wedi bod yn un o enwau'r gêm. Pasfach sydyn fan e gan Ellis. A mi ddylai'r golwr ddod, a mae o. Cyfle sy'n mynd yn fwy ac yn fwy prin. Yn ddofni'r amser ychwanegol. Dal i ddod pawb yn ôl gan Bae Colwyn. Byddai'n ergyd nawr Ellis ni tharu mewn i'r cwr Cosby. Allan o hi gan Lwy Robles o bawb. A mae Davies yn mynd ar ei rediad. A mae Jones efo fo. A mae Davies yn mynd i wneud bywyd nanodd iddo fo. A mae yna le yng nghanol cae. Mae gan Cymbing. Ond oedd neb di mynd, mae Davies yn mynd rwan. Dyn nhw'n heiddi pwynt Caernarfon, Owain? Pen ar y bloc, swn i'n dweud Bae Colwyn yn heiddi ennill y gêm. Dwi'n just. Ond chwarae teg, dwi'n really enjoyo beth dwi'n weld o ran cymeriad Caernarfon ys mynd lawr i 10. Munud i fynd, Evans, yr eilydd arrediad da, di honna ddim yn drosedd fydd y dyfarnwr. Cic gol sy'n cael ei rhoi. Ac i fod yn deg efo, dydy'r rheolwr Caernarfon ddim yn protestio'n dair oddi tanno ni. Ie, jyst yr hediad un erbyn un, chwilio am jyst yr hanner llathen na, a bron bod o'n disgwyl y cyffyrddiad, a wedyn diolch yn dod a sylweddoli, oce. O'n i'n chwilio am rhywbeth yma na, dorna bydd yna. A nid y tro cyntaf iddo fo wneud, mae'r rhaid deud. Ac mae rhwng y dyfarnwr a'i chwiba nawr, fydd yn ychwanegu pyn bach o amser am hyn. Ond da ni yn chwarter munud ola. Gêm sy'n cael ei hadnabod bob tymor fel gêm gystadleol, fel gêm llawn adloniant di ddim di bod yn eithriad. Fyny'r cae gan y golwr ifanc Brown. Robles, sgoriwr unig gol y gêm mae o ddigon profiadol i gadw'r meddiant yn edrych ar y dyfarnwr. Mae'n dal i fynd, eitha'r gornel neu ddal i fynd. Gwaith da gan dyfar rhoi'r amddiffynwyr dan bwysau. Cic gol fyddi. Ti'n gwybod be, fydd o'n hapus bod mae'n nid fod i ser yn y gêm ar ôl sgorio a chwarae'n dan hanner cyntaf yn enwedig, ond anlwcus Robles, boi. Ddim heddiw. Rhwng Owain Tydy Jones a'i gydwybod fanna. Na, i jyst deud mae Malcolm Allen o ddewis. Be ar Willan. A wedwch chi be, mae Bae Colwyn
wedi sicrhau buddigoliaeth arwyddocaol iawn. Michael Wilde wedi cymryd i dîm i'r 6 ucha. Louis Robles yn sgorio unig gôl y gêm, a honno yn dod mor gynnar ar ei geinfed funud. Mae'n ymddangos yn bell yn ôl. Oedd na gerdyn coch wedyn i gapten Caernarfon, Danny Gossett, ac ers hynny, mae wedi bod yn gystadleol, ond mae Bae Colwyn wedi manteisio ar y ffaith bod ganddyn nhw ddyn ychwanegol, a mae'r elfen gystadleol yn para ar ôl y chwiban ola. Arbeddiadau lu gan golwr Caernarfon, mae'r rhai deud hynny. Wrth gwrs bod na dynnu ar ei gilydd, wrth gwrs mae na orfoledd a siom, ond dim byd mwy na hynny. Mae na gyfeillion yno hefyd, ac perfformiad gwych gan golwr Caernarfon, neu fydde mantes Bae Colwyn wedi bod yn fwy. Yr efeilliad carbo yn rhan o'r digwyddiad, a Michael Wilde o leia'n fodlon ysgwyd llaw. Ac Owain Teddy Jones, gêm bach dda. Gêm dda, enjoyo. Oedden ni'n disgwyl hyn rhyw gêm chydig bach yn hen ffasiwn, old school os lici di, oherwydd y tywydd, oherwydd yr amoda, a nath y chwaraewyr ddim yn siomi ni. Gêm hynod gystadleuol, falle ddim yn safon, fysa ti weithiau'n i ddisgwyl, ond diolch moch. Ti dal yn gallu cael gêm dda efo chwarae y bel yn mynd o un ochr y cae llall. Pawb wedi enjoyo, mae'r cardiau dal i gael ei roed allan gan y dyfarnwr, melyn i rywun rwan, felly maen nhw dal i enjoyo hynna'n, ond i ni, ti'n gwybod be, Bae Colwyn just yn heiddi ennill. Ac am olygfeidd i'r cefnogwyr cartre, a ninne wedi cyrraedd diwedd hanner cyntaf y tymor, ac ar ddiwedd yr hanner hwnnw mae yna wylan yn y 6 uchaf, ac clod i Bae Colwyn am hynny. Wrth gwrs mae Caernarfon yno hefyd, fe fydde buddigoliaeth iddyn nhw heddiw wedi cymryd nhw i'r ail safle, ond cymysgedd o brofiad a'i ieuenctid yn hun Bae Colwyn yn gwneud be oedd angen i wneud, ac mae wedi bod unwaith eto yn gêm ddarbu gampus rhwng yr hen elynion. Ac o dan leiad lawn, mae Bae Colwyn wedi cyrraedd Caernarfon o gôl i ddim ar yn pennau at Dylan. Nick, diolch yn fawr iawn. I'm joined by Colwyn Bay manager Mike Wilde. Big win, Mike. That feels like a big result. Yeah, do you know what? I'm absolutely made up for the lads. We made hard work of it in the second half, we certainly did. But again, there's other games that we've played, probably played better as well. But we haven't got the rewards, and today we've got the rewards. We've got 3 points, and that's the main thing. Bit of a fight back. You could have been out of sight. Their goalkeeper had a stormer. A little bit of a story of our season at the moment, I think, on that one. You know, we're coming across some very good goalkeepers, or we're not taking our chances. We'll have to have a little look at it. If we're more clinical in the final third, then again we could be out of sight a little bit sooner than we were. What did you make of the game in general? Because they came flying out of the traps. How did you turn it around to get on top in that game, do you think? Games always take sometimes 10-15 minutes to settle down. The previous two games we played, we were the ones in the upper hand, and we haven't took advantage of that. So this time it was a little bit different. We took 15 minutes to settle down. Then in the end we got our goal, and I thought we dug in the second half. It was really tough in the second half. You know, Caernarfon are a very good, experienced team with really good individuals. Just made up for our lads because we thoroughly deserved that today. You mentioned experience. You brought some experienced heads in as well. How important were they out there? Yeah, they all were. And you know, some young lads are still learning. We brought lads from Tier 2 up, and it's their first time as well. Some of them didn't get on the pitch today, but they're learning every single week off these lads that are really experienced. I know it's early, you just got in the top 6 as well. That must be a nice sight for you in the table. Do you know what? I'm still not looking at the table. You know, I think I said before the game, there's teams pinching points off everybody. We've just got to concentrate on ourselves. We've got 2 more massive games coming up in this next week now. Yeah, and the fans are buzzing, the fans are bouncing, great atmosphere, great night. It is, and I'm made up for them also as well, because, you know, they've seen the past 3 games, and they've seen us possibly drop points when we shouldn't have done, and now I'm just made up we can have all 3 points for them. Mike, thanks very much for your time. Congratulations. You. Cheers, thank you. Nos o'n wych fan hyn, y Mae Colwyn, gen i fwy o ymateb yn y man, ar ôl ni edrych ar y canlyniadau, mae'r patrwm o'r tîm y cartre yn ennill wedi parhau prynhawn ma. Bae Colwyn sydd wedi sicrhau hynny o gôl i ddim. Digon di bod yn digwydd.
buddugoliaethau pwysig iawn o ran Holford sy'n cael amser anodd lawr yn y gwylodion hefyd. Met yn parhau da'i rhediad da. Felly fel na mae pethau wedi bod penwythnos yma yn uwch gynghrair Cymru. Ni'n cael cwmni un o ser Bae Colwyn nesa. Eiron Edwards gyda ni am fuddugoliaeth. Pa mor anodd oedd hwnna, Eiron? Na, mae'n rhoi ni dan lot o pwysau yn y ail hanner fyna efo 10 dyn. So pob camp i nhw, ond mae'n buddugoliaeth mawr i ni i cael y 3 pwynt efo'r perfformiadau sydd wedi bod yn dda. A jyst ddim yn cael y pwyntiau, ond heddiw, yn llawn heiddi, dwi'n meddwl. Ie, mae'n teimlo fel canlyniad, bydd pobl yn gweld y canlyniad na a dal sylw yn sydyn. Pa waniaeth mae hwnna'n neud i chi fel tîm? Ie, mae pawb yn pigo buddugoliaethau yn erbyn pawb. Ti'n gallu deud, predicio sgoriau. So, da ni'n mor hapus i cael, mae dim bach o pwysau oddi ar ni rwan, ond da ni'n gorfod mynd i'r gêm dim awth a efo'r un frame of mind. O ti'n nghanol un digwyddiad, y carden coch na, oedd edrych yn boenus, oedd e'n beryglis ben ysdi o'r cyfan? Ie, dwi'n meddwl dwi angen stitches ar ond mae ddim yn chwaraewr fel o'na, so mae'n pêl-droed, mae'n digwydd, dwi wedi cael lot o heina o blaen, so mae'n iawn. Ti wedi dod mewn i'r tîm yma, dod o profio mewn i'r tîm yma, lot o newidiadau. Be wneud i o Bae Colwyn? Ti wedi chwarae yn y gyngor yma, ti'n gwybod beth sydd angen i gystadlu yn y gyngor yma. Beth sydd yn dda am y tîm yma? Dwi wedi chwarae efo Dani a Wilde am blynyddoedd. Dwi'n gwybod beth maen nhw eisiau mewn chwaraewyr a efo hogiau ifanc da hefyd. So, job fi i helpu nhw a gobeithio dwi'n gwneud o hefyd. Bendant wneud o heno. Eiron, diolch o galon am y sgwrs. Hyfryd siarad y ti. Eiron Edwards gyda ni fan hyn. Bae Colwyn yn hapus. Dyma pam di ennill a codi i'r hanner uchan. I hanner ffordd trwy'r rhan gyntaf y tymor, fel allwch chi weld. 11 o gemau di mynd i'r rhan fwyaf y glybiau, dim pawb wrth gwrs, ond Bae Colwyn yn yr hanner ucha. Caernarfon dal yno yn y 3 ucha, yn cyfnod bach anodd o ran canlyniadau nawr. Mae rheolwr Richard Davies yn ymuno gyda ni. Be wneud i o'r gêm yna, Richard? Oedd hi'n dangos cymeriad, bod rhaid cyfaddu ddod nôl, ond ddim coet yn ddigon heno. Na, siwmedig i fi result, ond allai'n gofyn mwy o hogia fi. Rhywun, dwi'n meddwl, gwachod y gêm, sa'ch chi'n mynd nhw oedd efo 10 dim ni. A mae'n clod i hogia fi efo bob dim yn droed. Da ni wedi gadael cwpl o chances allan na, a maen nhw wedi sgorio first half na, lle da ni wedi gadael i yn fler, dwi'n meddwl rhaid yn mwy stopio yna. Ond heno allai'n bod mwy prowd na hogia fi, allai'n gofyn mwy. Rhediad anodd ar hyn o bryd, colli tair nawr allan o beder. Yw hwnna'n poeni chi? Na, dwi'n poeni ni. Mae gen i hogia sydd fa anodiadau, a wedyn da ni'n gorfod trio newid pethau gwmpas, ond dwi'n gwybod beth sgynna yn dressroom yna. A maen nhw wedi dangos y cymeriad o fanna heddiw. Yn anffodus o'r results yn mynd ffordd ni ar y funud, ond da ni'n lwcus, da ni'n rhoi y pwyntiau yna ar y bwr yn barod. A ia, ymlaen i'r her nesaf. Cerdyn coch, unrhyw gwyno am hynny? Dwi wedi gweld ti'n ôl yn hyn, dwi'n meddwl bod ti'n bersonol, ond oedd o weld yn gallu gwytsiad i roi y penderfydau iddyn nhw heno, ond ia, mae hwnna mater arall. Ni wedi cael enghraifft arall am hynny, pa mor gystadleuol yw'r gyngor yma, tîm fel Bae Colwyn newydd ddod i fyny. Fi'n gwybod mae'n cliché, ond dwi'n teimlo fel lot o gemau hawdd ar hyn o bryd. Dos a mae wedi bod fel ar ei oed, dwi'n meddwl, ond mwy'r yma mae'n teimlo mwy na ar ei oed. So, fath o dweud, da ni lwcus, da ni wedi rhoi y pwyntau ar y bwr. Nawr ni ddal gyrwain fod yn positif, mae gen i wsos anodd eto wan yn TNS nos fawth, a wedyn Barry Dysadwn, ond dwi'n gwybod bod gyda'r belief dal gyda ni'n dressroom na, a wedyn jyst cymryd un gem ar y tro. Gwy'n fel arfer, diolch o galon am yr ymateb. Richard Davies gyda ni, rheolwr Caernarfon, ar ôl y gêm fan hyn ym Mae Colwyn, a dyma sydd i ddod. Ni'n troi at y gemau rhyngwladol, jyst Lloegr y Gwlad Belg o fe, dim fi llawer, wythnos yma. Ni'n mynd i Wembley, nos iau, yn fyw ar S4C Cymru, yn cwrdd a Lloegr, gêm gyfeillgar, yw i y wedyn Gwlad Belg, nos Lŷn, na'r gêm fawr o ran y daith i gwpan y byd, eich bwyntiau nos Lŷn, a gêm nos Fawrth. Llanelli yn cwrdd â Met Caerdydd gyda llawn, ni wrth yn bodd yn cael y cefnogwyr yma ar awyrgylch, ond ni yn deall bod a'r chydig o drafferth wedi bod ar ôl y gêm, felly'n amlwg ddim eisiau gweld hynny. Fan hyn, bach o flas cas ar y diwedd. Mae wedi bod yn noson a hanner i Bae Colwyn. Maen nhw'n dathlu buddugoliaeth. Diolch am eich cwmni. Wel, yn eich chi cyn fwy hir.